My friends, join me in this dance. Let's bring this exquisite celebration. แล้วลุงตกใจมาก ตกใจตอนกำลังปรับเสียงแล้วมือก็ลั่นสวัสดีค่ะลุงโอโดดตะกี้หูแตกปะสวัสดีหลานนิ้วอุ้ยวันนี้มันแย่งตัดไปได้ที่หลานนิ้วเดี๋ยวลุงจะเซฟแป๊บนึงเอาล่ะวันนี้ฝั่ง YouTube จะเป็นใครวะเดี๋ยวนะจะยังเป็นจับปีเตอร์สูบจุบปีเตอร์แสบหรือเปล่าสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการกดเปิดไลฟ์ให้ลุงน่ะที่เลทมาไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง ลุงแม่เกือบจะมีสตรีมแล้วที่นี่ที่ไหนที่นี่ฮงไคสตาร์เดลอยากเล่นเควสจริงดิวอยากเล่นเควสจริงดิวแต่ต้องเล่นเควสหลักก่อนแบบแต่วันนี้จะเล่นเควสหลักเอาละขออนุญาตเปิดเสียงเกมแป๊บนึงโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไลฟ์ฮงไคสตาร์เดลซึ่งเราไม่ได้ไลฟ์นานแค่ไหนก็ไม่นานนะมีแค่ก็ยังไลฟ์อยู่ สุดสัปดาห์ที่เรายังไลฟ์อยู่ก็เดี๋ยวนะเพิ่งอัปแพทเมื่อวานทุกคนน่าจะเล่นกันไปหมดแล้วหรือเปล่าอุ้ยจะทำเควสจริงได้เลยใช่ปะเนี่ยเมฆที่ไร้ร่องรอยอ่ะแต่ช้าก่อนเราจะต้องไปตลาดแห่งอนาคตเป็นเควสการบึกต่อเนื่องใช่ไหมถ้าเทียบกับเกนชินก็จะเป็นเควสสลับฉากปะแบบในเรื่องของดาวดวงนั้นจบไปแล้วแต่ว่าเรายังมีเควสต่อตื่นจากฝันวันเหมันสำหรับผู้มาเยือนนิรนามแล้วความสุขของการเดินทางไม่ได้อยู่ที่การผจญภัยอันแปลกใหม่เท่านั้นเพราะการได้มารวมตัวกับเพื่อนเก่าอีกครั้งก็เป็นความงดงามอย่างหนึ่งของการบุกเบิกเช่นกันน้ำแข็งหิมะของเจเรโรซิกกำลังละลายสัญญาณทุกอย่างของเบลบอกคล้ายจะชี้นำไปสู่อนาคตที่สดใสผู้คนค้นพบความสุขของชีวิตอีกครั้งถึงขั้นเริ่มวางแผนจัดงานเทศกาลเพื่ออำลาฤดูหนาวอันเป็นนิรันดร์แล้วอย่างไรก็ตามภายใต้พื้นผิวอันสงบกลับมีคลื่นใต้น้ำที่อวนกลิ่นของเงินทองกำลังพรุ่งพล่านอุ้ยในบอกว่าอีกตั้งหลายร้อยปีกว่าน้ำแข็งจะละลาย เอาล่ะเราจะต้องไปคุยกับน้องมีนาเลยเราโดนสปอยมาแล้วบางนิดนึงว่า เราจะได้เจอกับใครผู้ไหนผู้นั้น มากมายอ่ะขออนุญาตเปลี่ยนชุดเตงก่อนเลยแล้วกันเคไม่ปล่อยเฮ้ยใช่ผมรอด เป็นลุงเองที่ไม่รอดเมื่อวานนั่งจูมีแบบโอ้แบบโอ้ชัดเจนเดี๋ยวนะอุ้ยวันนี้ต้องใส่ชุดนี้เมจะเป็นสายจะคลิปแบบอ่านเร็วใช่ไหมก็ถือว่ารอดแหละถ้ามันเล่นจบก่อนเราก็รอดเดี๋ยวจะเจอกินชินลุงก็จะรอดลุงจะตื่นเล่นตีสามวันจันทร์เจอแน่ล่ะต้องไปที่ไหนนะเราต้องไปที่รถไฟคือผมไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขับรถไฟมาสักพักหนึ่งเลยเพราะว่าเห็นมีเควสขึ้นตรงนี้1 อันแล้วก็ตรงนั้น1 อันแล้วผมก็แบบกลัวการกลับขึ้นกลัวการกลับมาขึ้นรถไฟแบบมากๆ I asked Mr. Spark if he'd like to come. He said, I must continue to monitor the rest. That's why I want to find a way แล้วไม่ชินเสียงคาร่าไม่ชินเสียงคาร่าภาษาอังกฤษอะรู้สึกแปลกนิดนึงอุ้ยแต่ว่า MOC ก็ไม่ต้องกังวลแล้วรอบนี้เพราะว่าจัดการเคลียร์ไปเรียบร้อยของ Memorial Chaos ชั้น 10
มันจบละมาได้แล้วความว่างเปล่าแต่เห็นคนเอาจิงริ้วไปเทสชั้น10กันแบบจบแบบอีซี่เลยใช่ปะบางคนแบบ0 ไซเคิลด้วยบางคนก็แบบ1 ไซเคิลแบบโอ้ my god ผมเหลือเนี่ยผมเหลือเชียนเจลชั้น6เดี๋ยวค่อยนั่งดูทีๆว่าจะเล่นอะไรแต่ว่าตอนนี้แบบปล่อยไปก่อนผมไม่มาโดนชัวร์โดนปล่อยจบละสวัสดียามค่ำครับคุณจะมีวันสวัสดีครับโอ้แต่ข้อแลบรางดาวผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจริงๆอ่ะอยากไปตั้งแต่วันเสาร์นี้นะแต่ว่า Is this a letter? ไม่ใช่จดหมายอย่าเพิ่งเรารู้ว่าจดหมายนั่นเป็นของจิงริวใช่ไหมแต่เนี้ยเควสแล้วจะต้องมาคุยกับมีนา Hey, did you hear about our next stop? It's a world called Penacony. ทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าใครเปิดเพลง Beautiful, dreamy เพลงตั้งถึงมัง place. กรมันเป็นเราที่ใส่แผ่น Excited? เป็นเราที่ใส่แผ่นเพลงไว้ในตู้รถไฟเองว่าให้เปิดเพลงสมุดดารา เหลือจะเชื่อขึ้นมาก็แบบจะมีสื่อเลยทุกครั้งได้ข่าวหรือยังว่าสถานีต่อไปคือเพนาโคนี่ได้ยินแล้วตั้งแต่แพทที่แล้วได้ยินมาที่นั่นเป็นโลกที่สวยงามเหมือนฝันเลยล่ะแม่บอกว่าเป็นคุกไม่ใช่หรอ But Pom Pom said the banquet we were invited to is still a little ways off. banquet What can I do to pass the time? เป็นงานเลี้ยงเหรอที่เราจะไป Huh? Is that my phone? Must be the group chat. แต่น่าจะไม่ใช่แผ่นหน้าแผ่นนี้ปะที่เราจะต้องไปไม่รู้ดิแผ่นหน้าเหรอแต่ว่าน่าจะไม่เกิน2 แผ่นแล้วน่าจะไปถึงเพนาโคนี่หุย ตกใจสติกเกอร์บนเนี้ยว่าทุกคนจริงๆมันมี achievement ไอเนี้ยส่งสติกเกอร์ในช่องแชทให้เพื่อนอะไปสแปมสติกเกอร์ปอม5 อันได้แล้วก็สแปมสติกเกอร์ผมไม่มั่นใจว่ามันจำกัดประเภทไหมแต่มันในภารกิจบอกว่าส่งสติกเกอร์เขาเรียกเพื่อนฉายขบวนรถไฟอะไรสักอย่าง20 อัน ใส่เพื่อนแล้วก็จะได้เพชรมาทีมขบวนรถไฟทุกคนเห็นข้อความของฉันกันไหมอ๋อโปรเนียตั้งกลุ่มแชทใช่ไหมเขียนสติกเกอร์อันนี้คืออะไร โคคาโคล่าเหรอสวัสดีนะโบรเนียไม่ได้เจอกันนานเลยมาไม่ทันอุ้ยเดี๋ยวนะทันแต่ว่าฝั่ง YouTube ยังว่างอยู่ผมให้ได้เอาล่ะวันนี้ฝั่ง YouTube เป็นคุณชุนสวัสดีหลานาลีสวัสดีครับแต่ว่าฝั่ง YouTube เป็นซีไรส์ได้ไปแล้วสวัสดีครับหลานลิสแล้วสวัสดีครับหลานนาลิสก็จะพูดถึงอีเวนต์คนแบบรางดาไม่จบก่อน อยากไปเสาร์นี้เพราะว่ามันเป็นเสาร์แรกแต่ผมว่าเสาร์แรกคนเยอะไม่ค่อยน่าไปอะไรแต่ว่าที่น่าไปเพราะว่าเจ๊แม่ทองจะไปแล้วผมแบบอยากไปแต่ว่าปรากฏว่าเสาร์เนี้ยเป็นวันที่ผมต้องไปทำงานแบบจบละลาก่อน จะเข้างานสายก็ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่อง เดี๋ยวค่อยก็เลยปักเป็นวันที่21นั่นแหละเป็นวีที่2ใช่ปะผมหวังว่าคนจะไม่เยอะมาก หวังว่าทุกคนจะไปงาน TGS กันซะส่วนใหญ่จะได้ไอ้นี่มีพื้นที่ให้ผมได้เข้าไปต่อแล้วก็ที่ยังไม่ไปวีนี้เพราะว่าชุดตั้งเหิงยังไม่มา ชุดตั้งเหิงยังไม่มาแต่ผมก็ยังกังวลอยู่ว่าไอ้ที่กำลังจะมาทันไหม มันมาไม่ทันวีนี้แน่แต่ว่าวีคหน้าก็คิดอยู่ว่าจะทันหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ชุดหลังนะเป็นชุดที่เขาเรียกอะไรชุดคอลแลบไอ้นั่นไม่ใช่ชุดคอลแลบมันเป็นชุดเขาเรียกอะไรชุดตั้งเหิงไปเที่ยวปรากฏจะไม่เคยเห็นแต่เดี๋ยวรอมันมาก่อนแล้วผมค่อยแกะให้ดูแล้วกัน รู้เลยก็คือวีคหน้าคอร์สตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทุกวันละตัวเอาเงินมาจากไหนลุงไม่รู้ เงินแทบจะไม่พอแบบเงินเลยแบบช็อตจริงอีเวนต์นู่นนี่นั่นเช่าชุดคอร์สแล้วก็ซื้อชุดคอร์สแล้วก็ซื้อของสะสมแบบเต็มเลย เบ
วันนี้พวกเราคิดถึงเธอมากดีจังฉันยังกลัวอยู่เลยว่าทุกคนจะไม่รับข้อความอุ้ยแต่มันเป็นโทรศัพท์ที่ดีและส่งข้ามจักรวาลได้ไปต่างจังหวัดมาได้มาหลายไลฟ์เลยอุ้ยไม่เป็นไรฮะยังทันอยู่เพราะว่าไม่เป็นไรขอแค่ว่าผมก็ดีใจละแต่ช่วงนี้หรอบางไลฟ์ผมก็เก็บไว้ใน YouTube ไปย้อนหลังดูได้ไม่ต้องกลัวมาสายแต่ขอบคุณที่แวะมาครับเดี๋ยวนะผมกำลังจะดูอะไรผมกำลังนั่งดูกูที่ตัวเองสั่งลุงนัทขอแวะดูแป๊บนึงเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่ร้าน1-3รอบนี้ออกก่อน ฉันรู้นะว่าทุกคนยุ่งกันมากเลยจะขอพูดสั้นๆแล้วกันส่วนนี้ฉันกำลังเตรียมงานเทศกาลโซวอร์มอยู่นะมันเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองดั้งเดิมของเบลบอกก่อนหน้านี้เป็นเพราะผลกระทบจากแฟรกเมนตัมและคำสั่งปิดกั้นก็เลยต้องหยุดจัดงานเทศกาลไปหลายปีชาวเบลบอกไม่ได้สัมผัสบรรยากาศที่แสนคึกคักของเทศกาลมานานแล้วถ้าทุกคนจาก StarRailEP34 มีเวลาฉันก็อยากชวนทุกคนมาร่วมงานเฉลิมฉลองเทศกาลโซวอร์มเพื่อเป็นสักขีพยานต่อความสำเร็จในการฟื้นฟูเบลบอกด้วยกันนะ ไอชอยที่บอกขอโทษเลยนะครั้งหน้าไม่พลาดแน่นอนนี่คืออะไรกี่ต้องรอกี่ปีหนึ่งหรอต้องไปแน่เราตอบอันนี้ได้ปะตรงปีนิดนึงจะโดนมีนาดูปะอันนี้เลิกเก๊กได้แล้วนะอย่าบอกนะว่าคิดจะนั่งถ่ายมือถืออยู่แต่เนี้ย โดนดูจริงด้วยไม่ต้องห่วงเลยพอเราจะไปเข้าร่วมแน่นอนถ้าเราเป็นไอ้นั่นถ้าเราเป็นสเตลน้องสเตลเขาจะดูแล้วว่าอะไรก็ถือว่าเย็นนี่เหรอมันคงจะไม่เป็นตานีใช่ไหมเฮ้ยใจเย็นแชร์ไหลเขาอ่านไม่ทันเฮ้ยส่งดอกกุหลาบ ส่งดอกกุหลาบด้วยอ๋อโอเคไม่มันไม่มีตานีเราเติมเองเลิกเก๊กสเตลก็เก๊กได้นะไม่ต้องห่วงเลยพวกเราจะไปเข้าร่วมแน่นอนเทศกาลกับงานฉลองแล้วฟังแล้วดูเหมือนจะเป็นเวทีของพวกเราชัดๆถ้าพวกเธอมาได้ก็จะดีมากๆเลยทุกคนนี่ดีคิดถึงพวกเธอนะถึงตั้งเหิงยุ่งอยู่เหรอไม่เห็นเขาพูดอะไรในกลุ่มเลยอ๋อพันนี้เขากำลังเก็บตัวอยู่นะคงปิดอุปกรณ์ทิ้งไปหมดแล้วมั้งเดี๋ยวพวกเราช่วยถามให้นะขอบคุณนะมีนาจะรอพบกับทุกคนที่งานเฉลิมฉลองเทศกาลโซวอร์มนะดอกกุหลาบปิ๊ง That Don Hung. He can't just ignore Branya. Let's go to his room and talk to him. ผมกำลังสงสัยว่าเสียงเกมเบาไปไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามันเปิดไปที่อะไรเพราะถ้าไม่ได้ประมาณนี้กันเพราะปกติอะถ้าไม่ได้ไลฟ์สตรีมอะก็จะเปิดเสียงเบาสุดไปเลยเพราะว่าจะเป็นเกมที่เปิดออโต้ไว้เล่นคู่กับเกมอื่นเดี๋ยวจดหมายของจริงเร็วค่อยว่ากันเราต้องไปถามตั้งหึงใช่ไหมว่าจะไปไหมพ่อหนุ่มDon Hung. Branya just sent all of us a message. แล้วมันดังไปปะเนี่ย Did you see it yet? เสียงเกมดังไปปะ ข้อความจากบรูเนียส่งมาเห็นเปล่าตั้งหึง Yes, I saw it. โอเคอันนี้ดังไปจริงแป๊บนึงนะผมจะลดที่ตัวเองหรือลดที่ OBS เดี๋ยวขอจบตัวนี้ได้ลงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมลดลงไปที่2 ขีดแล้วกัน Then why didn't you reply? Branya's a good friend of ours. I'm sorry. I'm just not in the mood for idle chat. There's been a lot weighing on my mind since the Lofu. It was ขอโทษนะแต่ว่าพอประเด็นคือไม่ได้ตั้งใจจะเปิดเพลงนี้ต่อแต่ว่าพอเป็นเพลงนี้แล้วแบบมันก็แบบเข้ากับบรรยากาศมีคนกำลังหูหด Don Hung. I'm the one who should be sorry. I was being too pushy. You're right. You went through a lot on the Xianzhou. Take all the time you need. ตั้งหึงจะอยู่พักผ่อนในรถไฟละกันไม่ลงไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยกันหน่อยเหรอเราขยันขยอไปก็น่าจะไม่ไปหรอกแต่ว่าเราก็จะขยันขยอไป No thanks. I'll be staying No, on the express. Okay bye bro It's great that Belobog is able to host a celebration. I hope your trip goes well. Say hi to our friends. อย่าลืมทักทายเพื่อนเก่าแทนฉันด้วยล่ะ Okay.
to miss the next Trailblaze expedition. อุ้ยอย่าพลาดการบุกเบิกคราวหน้าเชียว อันนี้เป็นแฟกต์ในๆแปลว่ารอบหน้าจะต้องเป็นฮิเมโกะกับตั้งหึงแล้วก็เราปะ I'll be there next time. He won't budge, huh? Looks like it's just the two of us then. Pity. He's gonna miss out. We never get the chance to go on a stress-free adventure. เขาเจออะไรในเซียนโชมาเยอะเลยแหละ อย่าปากเสียนะเสียดายจังอุตส่าห์ได้ไปเที่ยวทั้งทีไม่มีภาระทั้งทีเอาหนา I know, but it's still a shame, don't you think? If only Himeko could come with us. เฮ้ยรู้สึกไม่ชินที่มีนาเรียกว่าพี่ฮิเมโกะแต่จะเรียกป้าก็ดูหยาบคายเกินไปแต่ว่าเป็นพี่ฮิเมโกะก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่เติมสรรพนามคำนำหน้าอะไรไปเลยก็ไม่แปลกแต่ว่าอยากรู้ว่าภาษาจีนเรียกไอ้นี่เหรอเจียเหรอฮิเมโกะเจียเหรออุ้ยไม่ลองชมคุณเบลดูล่ะปอมล่ะ Pom-Pom can't just leave the express whenever they feel like it. You didn't know? ไม่รู้ปอมจะลงจากรถไฟเองก็ได้ Seems like someone wasn't paying attention. อุ้ยไปดูเรา Why don't we go ask Himeko to tag along? She might be up for an adventure. You've been on the express for a while now, but you've never gone on a trip with Himeko before, right? Well, now's your chance. ใช่แล้วแม่ก็ไปเที่ยวกับฮิเมโกะเลยแล้วฮิเมโกะอยู่ไหนฮิเมโกะไม่ได้อยู่ในห้องแต่ว่าHey, March. That's a big smile on your face. What's เมื่อไหร่เราจะนั่งเก้าอี้ได้เหมือนฮิเมโกะแบบกดนั่งเองได้อะ ไม่ใช่คัดซีนถึงจะได้นั่ง Himeko, there's a celebration coming up on Yurillo 6, organized by the Supreme Guardian, and we're invited to go take in the sights and sounds. Don Hung won't be going anywhere for a while. He's still resting up, so wanna come with us? จริงๆอะผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าผมจะเล่นภาษาอะไรกับเกมนี้แต่พอเป็นเบโลบอกผมก็อยากเล่นภาษาอังกฤษ So that explains the grin. You're excited about the celebration. แต่ผมก็อยากเล่นภาษาญี่ปุ่นเพราะมันจะได้เจอแคสเก่าๆอย่างแคสของบรูเนียกับเซเล่ Make the most of the festivities. You've earned it. You two and Don Hung did help save Yurillo 6 after all. I'll be sure to join you guys next time. Navigators really do have their plates full, huh? Seems like it's just you and me this time. Let me go pack some stuff for the trip first. โอเค Come and มีคน find จะไป me เก็บ when กระ you're เป๋า ready to set off. เราต้องเก็บไหมอ่ะ เราไม่มีอะไรให้เก็บฮิเมโกะ I've got a lot going on right now, but I'll try to make it next time. เอา I'm sure you'll have a great time. Don't forget to send my regards to the Supreme Guardian while you're there. แต่ถ้าเป็นเบลไปมันก็จะดูแบบพีคนิดนึงนะ อารมณ์ประมาณว่าไงดีอุ้ยหน้าตามันบรูเนียเลยชื่อบรูเนียเหมือนกันด้วยอะไรแบบนั้นอะแต่เพลงสื่อเลยเนี้ยกันซีนมากอุ้ย So, what do you think about my new dress? Pretty neat, right? คือมีเดรสไปพร้อมออกงานแล้วเราล่ะไม่มีสูทสักตัวเศร้าเนาะซื้อมาตอนไหนเนี่ยจัดเต็มสุด It's been sitting in my wardrobe collecting dust for far too long, but now I finally got the chance to wear it. This kind of event doesn't come around every day. Why shouldn't I dress for the occasion? You're not really gonna wear that same old outfit, are you? ถ้ามีชุดให้เปลี่ยนฉันก็จะเปลี่ยนนะแต่ว่าวิเราเขินแก้มแดงด้วย Let's just pretend I never said anything. เธอมีกระโปรงให้ฉันยืมไหมล่ะ One of us is making an effort. ชุดใหม่ล่ะใช่ชุดใหม่วิมันดูเป็นสกินในอนาคตได้นะเอาจริงๆคือมันถือว่าเร็วอยู่นะเกมนี้ไม่ถึงปีเรามีสกินแล้ว
เกมยังไม่ถึงปีเรามีสกินแล้วถ้าไม่นับว่านี่จะเป็นมีนาร่างใหม่ แต่มันดูเป็นสกินมากกว่าเราคืออะไรอ่ะไม่มีชุดใหม่ไปบ้างเหรอใช่ไหมมันดูงานหยาบมาก จะว่าสงสารก็ดู อะไรก็รู้ปอมตุ๊กตากับตันรถไฟปอมมันไม่สวมเสื้อผ้า จริงมันมีประเด็นอันนี้อยู่เขาเรียกอะไรคือมันมีกู๊ดออฟฟิเชียลที่มันน่าจะออกเดือนนี้แหละมันน่าจะออกช่วงเดือนนี้กำลังน่าจะทยอยส่งมาคือมันมีตุ๊กตาปอมที่ออฟฟิเชียลเพิ่งวางขายไปประเด็นคือทุกคนก็สงสัยว่าทำไมออฟฟิเชียลจะต้องแยกขายเสื้อผ้ากับตุ๊กตาเว้ยมันแบบมันจะมีใครบ้าซื้อตุ๊กตาปอมมาแบบไม่ซื้อเสื้อผ้ามาด้วยคือแบบช่วยขายพร้อมกันดีไหมแบบก็ไม่ใช่แบบขายแยกกันละแล้วก็แยกเป็นราคาเป็นตัวปอมเปล่าๆกับเสื้อผ้ากับหมวกแล้วก็ไอ้ปลอกหูของปอมแบบคนก็แบบงงว่าทำไมต้องแยกเป็น2ชิ้นแบบสุดท้ายคนที่ซื้อมาเขาก็ซื้อคู่กันมาแล้วก็จะถอดจะใส่เขาก็จะมาถอดใส่เองทุกคนโอเคอาจจะมีบางคนที่อยากได้ตุ๊กตาปอมเปล่าๆแบบนี้แล้วไม่อยากได้เสื้อผ้าก็จะ ซื้อมาในราคาที่ถูกลงเนี่ยนะคุยกันเลยเหรอได้ Pajamas, hot water bottle, pom-pom doll. That should be everything. เอาตุ๊กตาปอมไม่ด้วยเหรอ Wow, that was fast. Don't you have anything you want to bring with you? ไม่มี มันคือการตลาดไงล่ะคุณนัท มันจะได้เหมือนกู๊ดในเกมใช่ไหมแต่จริงๆนะมันจะดูแปลกมากเลยที่คุณซื้อตุ๊กตาปอมๆแต่ว่าไม่ซื้อเสื้อผ้าที่เขาขายแยกกันด้วยอะน้องจะดูน่าสงสารน้องจะดูหนาว ก็ไม่มีอะไรที่ต้องเอาไปนี่เธอจะเอาตุ๊กตาปอมๆไปทำไมก่อนลิลิกที่ฉันพกไว้เป็นประเภทความเร็วทั้งนั้นเลยล่ะ อันนี้อยากตอบทุกช้อยเลย Well, I thought since Pom-Pom can't leave the express, bringing a doll with us is kind of like taking them trailblazing. เหมือนพาปอมๆไปบุกเบิก Look at Mr. โอ Yang's เคได้ records, and it seems like Eurillo 6's average temperature has warmed up quite a bit. It's much warmer than it was on our first trip there. I wouldn't call it livable just yet, but things are looking up. I'm so happy for Branya and Zila. Ready ซี to go? ล่ะโอเคแต่ถ้าชื่อเซเล่ถ้าออกตามเสียงเยอรมันจริงๆก็จะต้องเป็นซีล่านั่นแหละออกเดินทางเลยไปฉลองเทศกาลกัน Belobog, here we come. เลือกคนจะตอบช้อยล่างเพื่อไอ้นั่นวะลองช้อยอื่นแต่Belobog. 700 years. กว่า100 ปีอยู่แล้ว It's never too late to pick up the tab. ก็ไม่สายเกินไปที่จะต้องชดใช้หนี้700 ปี How do people living in all this snow เป็นแก๊งทวงหนี้จริงด้วย celebrate anything? Oh, one thing's for sure though. Where there's a celebration, there's bound to be food, right? Oh, come on, Belobog. Wait a sec. That person over there. That doesn't look like a Silvermane Guard uniform. เขาดูเหมือน All in black. Surely they're not security ใน IPC on this world? Am I going องค์ก crazy? รอะไรเนี่ยเขาดูเหมือนตัวไอ้นั่นอะ security ในเขาเรียกนะเดโมไม่ใช่ทีเซอร์ PV something ของเขากะโทปัสอะใช่โทปัสกับนัมบี้คนขององค์กรในดาวดวงเนี้ยนะฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมองค์กรพวกเขามาทำอะไรที่นี่เครื่องแบบเผยชะมัดปีมอกเสเท่นะ The Interastral Peace Corporation. Who else? ICPC The one whose องค์กร insignia สัน is ติภาพแห่ง pretty ดวง much ดาว everywhere? That IPC. You still don't remember? Oh, what about Findy? That's one of their products. Oh, and the Interastral Peace broadcast. You know the one always being played on the Express? หุย Never mind, it's not that important. The important question is, what are the IPC doing on Eurillo 6?
องค์กรมาทำอะไรที่ There's ซาริโร only ซิส one way to find out. Let's go ask. I've always found IPC staff easy to talk หวังว่า to. เราจะไม่ต้องสู้กับเขานะ มีน้ำไม่หนาวหรอชุดแบบนั้นใช่ไหมผมก็สงสัยว่าเขา Hi. หนาวไหม Do you work for the Interastral เว้น Peace แต่มีนาจะไอ Corporation? เนี่ยทนหนาวได้ Or are you เพราะว่า just dressing เป็นคน fancy ใช้พลัง today? น้ำแข็งด้วย ไม่พูดไม่จาอุ้ยแปลกๆนะอันนี้ Boss, encounter with 2 unknowns. Want me to take them out? เฮ้ยเทเกมาวอตยาทำไร Take us out? Take them out? Just hang tight for a second. I'm on my way. Don't do anything stupid. เสียงใครอ่ะนั่นเสียงโทปัสเหรอมีบอสเฮ้ย Glad to make your acquaintance. I'm Topaz, an investment expert from the Interastral Peace Corporation. I'm here on Eurilla 6 for a special business assignment. You'll have to forgive my colleague here. People's โทรศัพท์สั่น strong. Please don't take it to heart. ตกใจขอโทษก็ด้วยรู้แล้วขอโทษนี่เป็นโทปัสถ้าเป็นชื่ออัญมณีไทยคืออะไรนะ บุษราคำฉันชื่อบุษบาเขาไม่ใช่ บุษราค Phew. You scared the life out of me. We're here for the celebrations. We're not looking for more ำ conflict. แต่นี่ไปเธอจะชื่อบุษราคำอุ้ยอย่าเรียกโทปัสแบบนั้นนะ Oh, right. We should probably introduce our... อุ้ยผมชอบนี้จังมันเราสามารถเราสามารถย้อนนั่นเก่าได้ยังเราสามารถย้อนเควสเก่าได้ยังกับการไปตอบตัวเลือกอื่น ourselves. I'm March 7th, a passenger of the Astral Express. You may have heard of it? And this is my friend and fellow passenger. No kidding. I could อัน tell นี้ you ใช่ไหม weren't locals from a mile away. โทปัสที่อยู่บนอก I didn't expect to run into 2 nameless here. Fate is such a curious thing. ชอบธีมสีชุดจังมันเป็นเนี่ยเป็นแดงดำแล้วก็ขอบทองอะ I heard that Eurilla 6 only stepped out of the Stellaron's shadow thanks to the direct intervention of the Trailblazers. Surely you two aren't. เป็นผลงานของพวกเราเองแหละใช่เราเป็นคนกอบกู้ดาวดวงนี้จากแฟรกเมนตัมสเตรารอนแค่มีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆน่ะเฮ้ยทำตัวไว้ก่อนโทปัสก็ไม่หนาแฮะชุดแบบเขาอาจจะมีเทคโนโลยีอวกาศหรือเปล่าแบบเป็น Should I call a เครื่อง doctor? ทำความเครื่องควบคุมอุณหภูมิซัมติงที่แบบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า I never imagined I'd run into living legends here. Must be your lucky day, huh, Numby? อาจจะมีฮีตเตอร์แบบเครื่องควบคุมอุณหภูมิแบบไอ้นั่นอยู่แบบที่ไม่เทอะทะด้วยความแฟนตาซีแบบไซไฟอุ้ยน่ารักจังน้องตัวเท่านี้ Wow, Miss Topaz. You're really young for an IPC executive. That's เป็นผู้บริหารขององค์กรอุ้ยระดับผู้บริหาร More เลยเหรอ good luck, I suppose. But it's not as cushy as you think. Scurrying from one side of the galaxy to the other. Going wherever businesses require me to be. Huh. Your job sounds pretty similar to the express cruise. Aside from the business, I guess. ก็คือได้ท่องไปในทะเลแห่งดวงดาวเหมือนกัน Oh, Branya moves fast. The crisis is only just over and she's already opened talks with the IPC. These talks aren't exactly what you might expect. But I have to agree. The Supreme Guardian definitely knows how to govern a city. That's the reason I'm here on Eurilla 6, to meet with her. Miss March, you said you were on your way to Belobog festivities, right? My apologies for delaying you both. เทศกาลเธอเองก็จะไปด้วยเหมือนกันใช่ไหมเราเข้ามาพร้อมกันเลยได้ปะน้องหมูน่ารักใช่ชุดแบบนี้เป็นผมก็ไม่ไหวใช่ไม่มีใครไหวเรากันชุดเปิดขนาดนี้แค่เดินแล้วลมพัดผม Don't ก็ be หนาวแล้ว sorry. It's not like we're in a rush. เอาจริงๆผมเป็นคนที่หนาวมากขนาดใส่ถ้าใส่เท่าใครละสะผมก็ยังหนาวอยู่ It's easier than you think to get
out here. Thanks for the concern, but I'll manage. It's my first time on this world. I'd like to take it in its vast, iconic snowscape for just a little longer. Iconic snowscape. Who knows? Maybe we'll cross paths again during the celebrations. Oh, here's my contact information. I don't usually respond during work hours, but I'd be happy to chat off the clock. ให้เบอร์ไว้กับเราด้วยเหรอ Wow, I actually managed to get an IPC executive's phone number without even trying. เราเพิ่งเห็นว่ามีนาทาเล็บด้วย มีนาทาเล็บเจลแบบสีรุ้งโฮโลกราฟิกด้วย ช่วยสอนฉันทีสิว่าจะหาเงินเยอะได้ยังไง ฉันเป็นเจ้าของโปรเจกต์ที่มีมูลค่า 8,000 ล้านเครดิตล่ะฮะ ให้ตายเถอะเกมมีได้ถึงล้านเครดิตกว่าตอนนี้เงินมันหมดแล้ว Me too. You two make a cute pair. Anyway, I'd better be on my way. See you next time. อย่าเพิ่งไป ขอดูแฟชั่นก่อน อันนั้นคือ The universe is huge, yet we somehow stumbled onto the same path. The fate truly works in mysterious ways, don't you think? ตรงสะโพกนั่นน่ะ กางเกงในเหรอ Come on, let's head into the city. เอ๊ะ เดี๋ยวเราตัวมาค่อยส่องแฟชั่นแล้วกัน แฟชั่นโทปาส Wow, there are people everywhere. Are you sure we're in Belobog? วิเราอยู่เบลบอกจริงแต่คนเยอะผิดปก Now ติ to check out the main event, the food. Come on, keep up. เอาล่ะ โธ่มีนาปลอมอ่ะ มีนาก็ไม่ใส่ชุดนี้กัน จบละจบละเฮ้ยอย่าเพิ่งได้ตีกันนะ ถ้าตีกันคือ Wallace up ahead? Looks like he's finally made some friends. I wonder what they're talking about. โอ้โห Master Norbert. แล้วคนเยอะมาก เราต้องฟังใช่ไหมฟัง Norbert, why don't you tell everyone how you were released from jail so quickly? Selling cultural relics and impersonating Silvermane guards are both heinous crimes. อุ้ย Well, โนเบิ it ร์ต was all thanks to my uncle, you know. I remember. Your uncle is Minister Noel. โนเอลเป็นลุงของโนเบิร์ต No. โนเบิร์ตเพิ่งหลุดออกมาจากคุก Yes, you knew that too? You're shameless, Norbert. Not to be rude, but if I were thrown in jail, I wouldn't possibly ask my father to bail me out. รู้สึกว่าตัวเองพิมพ์เยอะจังไม่เยอะ Wanted to? ปกติ I'm not the Kim đây type hả? of person to Ủa, mấy mày? abuse my status. สวัสดีหลานชินสวัสดีครับ They don't really know about that. แต่ฝั่งนี้รู้ว่าจะรู้สึก Get off แชท my โล่ง back, นิดนึง will you? เพราะว่าส่วนใหญ่จะ I had to deal with hardened อยู่ criminals ฝั่ง in ทวิตซะส่วนใหญ่ jail. Now that I'm free, my supposed friends are ganging up on me. แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเหงานะผมมีตรงนี้ Looks like things are getting heated. I think we'd better get out of here. เขาก็เลยจะทะเลาะกันหรือสรุปแล้วได้อะไรจากการที่เขาคุยกันเรื่องตะกี้ ได้วันโนเบิร์ตเคยเข้าคุกแล้วเพิ่งออกมาเพราะว่าลุงช่วยไว้อุ้ย Hey, quick! Serval's about to start singing. เซอร์บอกกำลังจะร้องเพลงล่ะ ขอฟังหน่อย Woo! Thanks, everyone! Hope you're ready for a great show. Let's get started. เริ่มเลยพี่ Heartbeats will shake me. So rules can't break me. Crank the sound and let your soul be free. ว้าว ผมต้องการสิ่งนี้ใช่สิ่งนี้แหละ อะไรแบบนี้อะเข้าใจไหมอิมแพคเตอร์ทุกครั้งที่มีอีเวนท์ที่แบบไอดอลหรือคอนเสิร์ตอะจะทำอะไรแบบนี้ที ไม่ใช่จอดำเล่าเรื่องแบบเอ้าเราสามารถฟังเพลงภาษาอื่นได้ไหม Heartbeats will shake me. So rules can't break me.
Crank the sound and let your soul be free. The lightning strikes right off the wall. ยาฮู ดีจังใช่มีเยอะชัดจะได้ไม่โล่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งเขาอยากลองฟังสิ่งอื่นดูบ้างอยากรู้จังว่าโฮโยมิได้แต่งเพลงตีไหมมีโอกาสจะไปโผล่ในคอนเสิร์ตดังดาวในอนาคตนะเนี่ยอาจจะนะขอบคุณชื่อว่าเป็นจักรวาลของใครอะเพลงร้องมันก็จะมีเยอะกว่าจักรวาลเกนชินว่าเกนชินเหมือนเขาพยายามเลี่ยงหรอไม่รู้อะแต่เขารู้สึกถ้าผมรู้สึกว่าเกนชินจะส่วนใหญ่จะเป็นแบบดนตรีซะมากกว่าไม่ค่อยทำเพลงแบบเนื้อร้องน่ารักจังเป็นเพลงประจำตัวเซอร์วอลใช่ไหมที่อยู่ในวิดีโอเปิดตัวเขาใช่ปะก็คือนั่งดูทุก นั่งฟังนั่งดูทุกอัน ขออนุญาตเสียอะไรหนึ่งแต่ว่านานๆทีจะได้เล่นเควสที่มีอุ้ยดีจังนานๆทีจะมีเควสอะไรแบบนี้ในเควสก็ใช่ว่าจะดีแล้วนะสวัสดีครับใครเอ่ยวันนี้ดีใช่ชอบเวอร์ชันเกาหลีอ่ะมันดูนุ่มดีลีลานอาร์มซีต้าสวัสดีครับอุ้ยเดี๋ยวสรุปซิงดิวไปจบที่เท่าไหร่นะอยากร่วมวงอ่ะ1เนี่ยจะเปิดเอา2ต่อปะตู้เพิ่งเริ่มใช่ไหมเพิ่งเริ่มยังมีเวลาอีกประมาณ15 วันอุ้ยสวัสดีกัปตันเจพาร์ The Supreme Guardian mentioned there'd be mystery guests attending the Solwarm celebrations, but I didn't think it'd be the express crew. กดได้5ตัวไว้ก็จังหวะตู้2ก็จะกดเก็บเท่าที่ได้เลยใช่ปะจนกว่าจะ6It's fine. You really don't have to apologize. We're just passing through. It's no big deal. Understood. I hope you both enjoy the festivities. ผมจะดูเล็บนี่ไง Make sure you keep your personal belongings safe. แต่น้องทาเล็บจริงนะ Pickpockets tend to take advantage of events like this. โอ้โห We'll be performing additional patrols. เดี๋ยวนะ เราขอโทษมีนะเราไม่ได้ตั้งใจจะส่งชนายเธอสายรัดต้นขากรีดไว้เจ้าดีหลานทำสิจ้าได้เยอะๆทองเร็วๆอี6ไว้ลุงแค่อยากดูเล็บของมีนาลุงไม่ได้ตั้งใจจะส่งสายรัดต้นขาเอ้าเดี๋ยวนะทำไมมันตัดแบบนี้เลยจริงๆคือเราสามารถไปแอบฟังคนอื่นคุยกันได้อีกใช่ไหมเขาทำอะไรอ่ะเขาต่อแถวทำไมอ่ะต่อด้วยดิอันคุณจะเข้าป้อมคลีฟอร์ดเลยใช่ไหมวิอ๋อเราสามารถยังเดินคุยได้อยู่ขอไปทักทายเพโลแต่ละคนก่อนแล้วกัน Belobog's History and Culture Museum was founded 600 years ago and was originally built to memorialize Supreme Guardian สร้าง Alyssa. ขึ้นเพื่อรำลึกถึงผู้พิทักษ์สูงสุดคนแรกอลิสาเอาแล้วคุยกับผม Belobog's History and เวลาไม่คุยกับผมอ่ะ
แล้วมีใครอีกฝั่งที่อยู่อันเดอร์โวเขาขึ้นมาข้างบนด้วยปะ Say, or we could. ขอเดินเล่นอีกแป๊บหนึ่ง You know what I mean. ตระกูลลามสโตน Heartbeats will shake. มีอะไรอีกไหม Come around and have a look. เดี๋ยวไปหาโบรเนียกับเขาจะอยู่กับเซเร่ไหมไม่รู้เข้าไปแต่เจอนี่ เจอคุยกับโทปัสอยู่จริงริ้วลุงอีอะไรครับผมไม่ได้เปิดจริงริ้วอุ้ยเนี่ยอยู่กับโทปัสจริงด้วยจริงใช่ผมไม่ได้เปิดจริงริ้วผมจริงๆผมแวะหยอด10 โปรแล้วนะแต่ว่าเขาไม่ออกผมก็เลยข้ามไปเลยผมแล้วเปิดอาเจนตีแผ่นหน้าดูทรงแล้วสนใจอาเจนตีกับฮันย่ามากกว่าฮันเคยให้กูก็ทันเสด็จอ่านให้แล้วทีหนึ่งนะแต่ว่าก็ยังอ่านไม่คล่องอยู่ดีมันใกล้แล้วหรอมันเท่าไหร่แล้วมัน47ใช่ปะยังไม่ใกล้หรอก47เองเดี๋ยวตู้โทปัสอาจจะแวะหย่อนอีก10 โลแล้วค่อยว่ากันตะกี้เปียร่าอยู่ข้างนอก Has someone taken that file? โอเคข้างนอกมีเปล่าที่เป็นซัสอยู่ I understand the difficulties that this world is facing, Supreme Guardian. Belobog's current financial burden cannot be pinned on you, nor anyone else for that matter. However, objectively speaking, since Belobog has existed as an independent entity to this day, its debt cannot simply be written off. หนี้ศูนย์Oh, it looks like we have some visitors. จริงๆประเทศสารคันแถวนี้ก็มีภาวะ And หนี้ Topaz, you're here too? เยอะแยะไม่ต่างกัน I นะ guess you've already started your business talks. We'll get out of your way if. It's no bother. We've pretty much wrapped things up already anyway. กำลังจะสรุป Please consider my plans carefully, Supreme Guardian. If Eurilo 6 wants to rebuild its connections with the rest of the galaxy, your credit record with the IPC will be of great เขามี importance. นั้นด้วยใช่ไหมเขาเรียกอะไรบลูทูธสมอลท็อก You've made yourself สาย clear, ซัมติง Miss Topaz. I'll ติด require ที่ some หู time ข to องโท consider ปัส my next course of action. Naturally. However, while you're deliberating, my colleagues will need to carry out some operations in Belobog. I hope that your subjects in the underworld are cooperative. I'm sorry our business got in the way of a reunion with old friends. I'll get out of your way. โอเคไว้เจอกันโทปัสแต่พอดูดีๆแล้วก็เหมือนชุดคุณตำรวจจริงนะโอ้ลุงนะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนอริสสวัสดีครับสวัสดีคุณนอริสครับกา E2 Is everything all S1 right, Branya? I didn't know Miss คุณฟอนลงไลน์หรือยัง Topaz อ่ะ was so. ผมแวบไปอาบน้ำแล้วก็ไม่ได้กลับเข้าไปอีกเลย She seemed nice when we met her. แล้วไปกินข้าว Good แล้ว to ก็ไม่ see ได้ you two กลับ again. ไปดูคุณฟ Welcome อน back เลย to Belobog. I planned a special reception, but I had to deal with an อันยาไม่หนาว unexpected นะนี่แหละครับ guest. น้องเป็นคนจีนนะ The lady just น้อง witnessed อ่านว่าฮันยา She claims to represent the IPC. There's no need to keep either of you in the dark. To tell the truth, เดี๋ยวผมแปะตัว I've จีน too ให้ much weighing on my mind right now to even think about the Solwarm Festival. ฮันยาคือถ้าน้องเป็นคนรัสเซียอ่านว่าโคตรต่างกับอันเมียอยู่หรอกนี่คือชื่อตัวจีนน้องว่าแต่โทปัสพูดเรื่องอะไรกับเธอพูดเรื่องอะไรกับเธอกันแน่ฉันได้ยินแค่ว่านี่
Since you've already made her acquaintance, I needn't explain who she is. I'm sure you've heard pieces of Belobog's history the first time you visited. The Legion's invasion 700 years ago, how the Stellaron brought about the eternal freeze. It seems that much of Belobog's history from that time was buried deep beneath the snow. Those memories were lost and weren't passed down to the subsequent generations of แม้กระทั่ง Supreme นี่กับ Guardians. ธนาคารอวกาศก็ถูกฝังไปด้วย Topaz shared with me the story of the Stellaron's descent upon Yarillo 6. How the original outsiders stationed here foresaw the impending disaster and chose to leave in large numbers. Among those outsiders were several investors from the องค์กร Interastral ที่เป็นกลุ่มใน Peace ทุนใช่ไหม Corporation. Before they departed, they did something noteworthy. They sought out architects who refused to ตามหา leave. ผู้สร้างเมือง Those who insisted ที่ on ยืนหยัดจะ defending ปักหลั their กในที่ homes. บ้านเกิด และมองบน The ทุนก้อนใหญ่ IPC provided these พวกเขา architects with ใช้ป้องกันภัย significant พิบัติ funds to aid them against the coming disaster. It was with those funds that Belobog was able to construct ที่ its ทุนก้อนนี้ immense จึงสามารถ walls. สร้างกำแพงเมือง Even สูง the ใหญ่ข initial นาดนี้ funding ขึ้นมา for ได้ the development of the first batch of automatons was drawn from the same อ๋อ pool. รวมถึงทุนพัฒนาออโตมาตนชุดแรกด้วย Wow, that's a pretty incredible story. So, does that mean Topaz's business here is to collect a debt from Belobog? เธอก็เลยมาเก็บหนี้เบลบอก Yes, ใช่ไหม I'm afraid so. That's ridiculous! And what's with the timing? What took them so long to get here? If it wasn't for us eliminating the Stellaron, they'd have nothing to collect. It's obvious they're just trying to take advantage. According to her account, the repayment ถ้าเกิด period agreed เขา upon พยายาม by the architects มา and ช่วย the IPC investors มาช่วย was แล้วเข้ามาเก็บนี่ก็จะน่าจะ 280 years. น่าจ่ายคืนอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิด However, ไอ้นี่ less than มา a แบบ century รอล้าแบบ after the loan was โอ้ taken out, ตายแล้วเหรอ the ก็ไม่เก็บ connection แต่ between ถ้าเกิดรอด Yarillo ก็จะเก็บ 6 and the rest of the galaxy was completely severed. แต่ไม่มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขาเลยมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของคุณโทนี่นะแต่ว่า แต่พอพูดถึงด้านมองคุณธรรมมันอะไรมันก็จะดูน่าเกลียดนิดนึงแต่ถ้าพูดถึงเรื่องระเบียบกับกฎแล้วก็มันก็เป็นหน้าที่เขา คุณโยมมองมุมไหนฮันยาแปลว่าอีกาโอ้ my god yes ใช่แล้วผมไม่เปิดซีรีส์คิดว่าจะเปิดโทปาสก็เอาหมูมาทำหมูมาหากล่องคุณพ่อชิ้นมาก่อนตัวไว้เรื่องเปิดโทปาสไหมโทปาสเดี๋ยวหยอดแค่10 โปรครับแต่ถ้าไม่ออกก็เดี๋ยวรออาร์เจนติเลยผมรู้สึกถูกใจดีไซน์อาร์เจนติมากกว่า จริงโทปาสก็อยากได้นะแต่ว่า The IPC เพชรมันค่อน deemed ข้าง that the disaster had จำกัด caused irreparable damage ผมก็มัน and จะไม่ that พอ there was no civilization left to reclaim the debt from. priority อาร์เจน As ติไว้ก่อน such, they considered the ode ด้วย to ความป่วย Selma ไม่มีอะไร permanently ทั้งนั้นเลย lost. It wasn't until the Stellaron crisis was resolved that the IPC discovered that Belobog had survived. And that's when they sent Topaz over to collect the debt. เขาน่าจะเป็นอะไร And ด้วยความที่เป็นกายภาพเนี่ย the ผมรู้สึกว่า interest. ผมอยากมีตัวดาเมจกายภาพดีๆติดไว้แล้วก็มาคู่กับฮันยาด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตู้ที่น่าถล่มเล่นเพราะว่ามี4 ดาวที่มี4 ดาวใหม่แล้วก็เป็นลบล้างกายภาพปะน่าจะมาช่วยเสริมกันก็น่าจะเป็นตู้ที่ดีอยากได้หัวกับกุยไนเฟิร์นครับอยากได้มากๆกุยไนเฟิร์นตู้นั้นยังไงจัดเลยโทปัสหัวน่าจะต้องรอแพทหน้าเหมือนกันใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นครึ่งแรกหรือครึ่งหลังเดี๋ยวรอเขาประกาศก่อนเราจะขึ้นแพทใหม่ดังดาวในวันที่เท่าไหร่5 อาทิตย์หรอแพทนี้5 อาทิตย์ใช่ไหมถ้านับไปก็2 3 4ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนมั้ยถือว่าเร็วนะเดี๋ยวนะปิดอ่ะแล้วนี่ทั้งหมดเท่าไหร่หรอถ้ายึดต่อไปแล้วไม่คืนจะเป็นยังไง An astronomical amount. ระดับเทียมฟ้าเลย I อะ don't even know how to read such a long string of numbers. Before you both arrived, Topaz warned me that if the payments were delayed, the IPC would give her the authority to employ strong measures. มาตรการแข็งกร้าว Oh, I had no idea things were like เขา this. ทำแบบเขาจะยึดดาวนี้หรอ Here I was thinking the IPC had come to หรือว่าเขาจะมา rebuild เก็บทรัพ Belobog. ยากรทั้งหมดที่ดาวนี้ผลิตได้ เอาจนแห้งเลยเหรออุ้ยน่ากลัวจังหรือถ้าทางพวกเราคงต้องเข้ามาเอี่ยวด้วยอีกแล้วสินะจะพึ่งแต่เช้าไประบอกเห็นทีคงเอาไม่อยู่ Right.
We need to figure out how to help them. The IPC is too big and powerful. Even if Bronya steps in, โอ้โบรเนียคงเครียดอะ hard for her to ที่แบบ resolve the อุตส่าห์ชวนเพื่อน situation. มาเที่ยวเทศกาล You seem to have a ครั้ง deeper แรก knowledge of the Interastral แล้วก็เจอ Peace แบบทวงห Corporation นี้ than I do. หมวดสนุกแน่ๆเลย But if the records are accurate, and they truly have a presence throughout the galaxy, เอาล่ะ the IPC could ได้เวลาเป็น crush ฮีโร่แล้ว Belobog like a bug if they wanted to. I'm glad you're both here. I know you came for the festival, but now I must ask you and the Astral Express for help. ความช่วยเหลือ Do you think you could persuade Topaz to reevaluate the situation? The Express's reputation precedes it. Perhaps there's still hope? อาจจะยังมีหวังอยู่ Have no fear, Bronya. When a friend's in need, the Nameless will always be at their side. แต่เราเพิ่งสังเกต คือมีนาเรียกบรูเนียว่าบอนย่ามานานแค่ไหนแล้วจะตีปาก มันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่า รู้สึกขัดใจนิดนึง อันยาเป็นภาษาไม่หรอเขาเป็นภาษาเราผมขอโทษนะ น้องเป็นประสานกายภาพใช่ไหมโทษลุงนัทผมจำผิดอีกละก็น้องดูเป็นคนมืดผมเลยจำภาพผิดไปเพราะเราจะลองไปคุยกับฝั่งนั้นดูนะถ้าจำเป็นอาจจะต้องใช้กำลังอุ้ย Yeah, after all, this guy here is a pretty good negotiator. เฮ้ยเราเป็นนักเจรจาที่ดีจริง Thank เหรอ you so much, both of you. I'm so sorry for dragging you into more trouble. While you're out looking for Topaz, I'll see if I can think of a strategy to deal with the situation. Best of luck, and stay safe. โอเค stay safe ได้เลยเพชรผมเหลือเท่าไหร่หรอเดี๋ยวนะเพชรผมเหลือเท่านี้ เหลือแค่นี้ใช่เหลือเท่านี้แหละแต่ว่าตั้งแต่เล่นมายังไม่ทำการสอยแพ็คเบิ่มไปสอยแค่แพ็คนี้ไปตอนกดเจ้าโยนเหรอใช่ไหมรู้สึกน่าจะงั้นคุยกับมีนาและหารือเกี่ยวกับกลยุทธ์แอบค้นโต๊ะก่อนฮะมีน้ำมาด้วยดอกไม้จริง แล้วไปบี้ดอกไม้โบรเนียจะโดนเอ็ดปะเนี่ยโบรเนียโดนโบรเนียดูจริงด้วยฉันจะทำเป็นไม่เห็นเรื่องในวันนี้แล้วกันแต่หวังว่าน่าจะไม่ทำอย่างนี้นะฉันไม่ได้ตั้งใจนะโบรเนียเราจะเฉลยท่านโบรเนีย ไม่มีจริงๆหรอฉันไม่เชื่อหรอกอุ้ยเราจะดื้อรั้นปะจะโดนเตะออกจากดาวปะเนี่ยผู้บุกเบิกขออภัย เฮ้ยมีของจะให้ด้วย High Tech Protective Gear อ้าวอุ้ยอะไรเนี่ยแค่โซนก็ได้ของได้สูตร I apologize for dragging you into Belobog's affairs again, but when faced with an entity as powerful as the IPC, we need all the external help we can get. โอเค While you're out looking for Topaz, I'll see if I can think of a strategy to deal with the situation. Best of luck, and stay safe. โอเคอ้าวเบลเจเซฟแล้วโทปัสทำอะไรที่นี่ฉันได้ฟังอีกรอบได้ไหม Topaz shared with me the story of the Stellarron's descent upon อันนี้คือคน Yarilo ที่ 6. เผื่อรับ How the ระห original ว่างเขาคุยกันตะ outsiders กี้ stationed here foresaw the impending disaster และมีช็อต and chose to leave in large numbers. Among those outsiders were several investors from the Interastral Peace Corporation. Before they departed, they did something noteworthy. They sought out architects who refused to leave
those who insisted on defending their homes. The IPC provided these architects with significant funds to aid them against the coming disaster. It was with those funds that Belobog was able to construct its immense walls. Even the initial funding for the development of the first back, according to her account, the IPC. อันนี้คือเล่าแบบรอบซ้ำเลยจริงๆโอ้จบละคุยต่อไม่ได้ละจริงๆมันจะเป็น achievement 2 ทางเลือกปะตะกี้ถ้าเกิดเราเลือกบทสนทนาเป็นการอภัย5 ครั้งก็เดี๋ยวนะอุ้ยนี่ผมยังไม่ทำหรอกใช่มีอะไรอย่างที่ยังไม่ได้ไปตามเก็บ ทุกคนอย่าลืมไปสแปมสติกเกอร์ปอมๆนะกรุณาไปสแปมสติกเกอร์ปอมๆ5 อันเพื่อเอาอาชีพเนแล้วก็ส่งสติกเกอร์20 อัน เพื่อเอาอาชีพเมน Oh hey, I just remembered. Topaz gave me her number. พี่มีคนเดียวเหงาอ่ะเราส่งคุณนริสไปอยู่ฝั่ง YouTube ไหม The type of person who appreciates a straight approach. เราจะส่งคุณนริสไปอยู่ฝั่ง YouTube ไหมจะได้ไม่เหงาแล้วผมขออวดนะครับว่าผมเล่นอีเวนต์จนจบหมดแล้วครับได้กล่องแชทจบอีเวนต์อันนี้อีเวนต์ไอ้นั่นใช่ไหมที่เป็นสนามประลองอิสเรียมหรือสักอย่างได้กล่องแชทน้องหมูทองคลัตเตอร์มาเรียบร้อยครับอีเวนต์ที่เขาบอกว่าเล่นกัน6 ชั่วโมงบวกกันเหรอโอ้นะคุณจุนเราสามารถส่งคนที่อยู่ฝั่งทวิตไปบางท่านไปอยู่กับฝั่ง YouTube ได้แต่แชทฝั่ง YouTube จะดีเลย์กว่าฝั่งทวิตนิดนึงแต่ถ้าทางเหงาเราจะส่งไปอ๋อมาเก็บดอกอะน่าดีโฮโดเอาล่ะงั้นก็ต้องอยู่ฝั่งทวิตต่อไม่เป็นไรนะทนเหงาไว้ก่อนคุณโทปายุ่งอยู่หรือเปล่าโอ้ยยายตอบกลับสวัสดีผู้อำนวยการโทปากำลังติดธุระยังไม่สามารถตอบกับข้อความได้ในขณะนี้โปรดรอสักครู่ข้อความตอบกับอัตโนมัติเธอไม่ตอบข้อความในทำงานจริงๆสินะสวัสดีกำลังติดธุระโปรดรอสักครู่ระบบตอบกับอัตโนมัติบอกหน่อยสิแล้วพูดซ้ำๆได้แล้วบอกเลยว่าโทปัสไปไหนสวัสดีผู้กำลังตรวจสอบตารางการเดินทางของท่านโทปัสนี้ผู้อำนวยการโทปัสกำลังตรวจสอบงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม Overworld Belobog จาริโล6เจ้านี่ฉลาดกันนะเนี่ยขอบใจนะ แล้วประเด็นคือมันไม่ตอบมีนายคนเดียว โอ้นะไม่เป็นไรแชทมันขึ้นคู่กันอยู่ทุกคนเชื่อมต่อได้ด้วยกันอยู่ในไลน์เรานะถึงแชทบอกฝั่งนั้นจะเหงาแต่ว่าบนจอมันขึ้นคู่กันอยู่ใช่ไหมวะใช่แหละใช่เดี๋ยวเราไปไหนก็โทรปัสอยู่นั่นทำไมต้องคุยกับมีนาอยู่เราไปคุยกันหน้าพิพิธภัณฑ์ได้ไหมมีนา Okay, got it. She's at the museum. Let's get going. We better think about what we're gonna say. She might be young, but she is an IPC executive. She's definitely no pushover. น่าจะตึงเราต้องเตรียมบทกันนิดนึงบทก็คือบวกกันเป่าโทปัสทันชนะแล้วก็ที่นี่จะถูกปลดหนี้เฮ้ยทำไมใช้วิธีแบบวานอนจังวะฮะนี่ภาพวันมา600 ปีก่อนขายให้เอาเป่ามีภาพแบบนี้ถึง3ด้วยก็เป็น9 ล้านปิ๊บก็คือคิดเป็นเงินเป็นทองทุกอย่างจริงๆขออนุญาตส่งแฟชั่นของแก๊ง IPC แล้วเขามีบัตรอยู่ด้านหลังด้วยจริงๆจะว่าเหมือนชุดตำรวจก็เหมือนนะแต่ว่าเหมือนชุดไอดอลก็เหมือนนะแล้วสรุปนี่คืออะไรกางเกงในเหรอ มันคือกางเกงในแบบผูกเหรอโทปัสโอ้ my god holy shit
เคก็ได้สวัสดีคุณซิโร่ครับนี่ไงคุณซิโร่อยู่เรื่องคุณชุนชุนจะไม่เหงาละโปเกมอนไม่ถึงอิตาเลียนวอร์สนุกดีนะครับได้เดี๋ยวเราจะได้เล่นอาทิตย์หน้าเหรอคิดว่าอาจจะเป็นวีคหน้าเพราะว่าวันนี้จะเล่นเควสของตัวบุบกต่อเนื่องแล้วก็วันอาทิตย์จะเล่นเควสซิงลิวเดี๋ยวผมตามไปดวงสมพงษ์กันจริงๆนะอุ้ยไม่เราไม่ได้ดวงสมพงษ์เราแค่ตามที่โทรศัพท์ออกมาเพราะเราส่งข้อความไปหาคุณด้วยรักษาดวงสมพงษ์นี้ไว้ละกัน Why, of course I will. Meeting friends from the Astral Express is always a moment worth cherishing. หมายว่าตอนจบคือหักมุมมากผมนี่เล่นอยู่ถึงกับยืนขึ้นเลยอุ้ย I'm no expert, but จะมีอะไรหักมุมไปกว่านี้ I can tell ผม it's จะ no ไม่ได้ละ ordinary piece. It มันจะได้อยู่ดี portrays นะ a certain kind of sorrow, you นี่ know? ทีคือวัน Not your everyday kind of sadness. It พรุ่ง runs นี้หยุด much แต่เพิ่ง deeper จะเล่น than เกน that. ชิน It's as if the artist had condensed history into one poignant but นี่เรา sorrowful image. ไม่มันมีหยุดวันพฤหัส The กับวัน artist's ศุกร์อีก brushwork แต่วันศุก depicts ร์ a จะเป็นทีเจ generation's no พฤหัสหน้า several generations อาจจะได้ hardships. มั้งนะอาจจะเป็นพฤหัสหน้าอย่างเร็วสุดอะแต่อย่างช้าสุดก็อาจจะช้ากว่านั้นอีกดูถ้าทางคุณจะเข้าใจศิลปะเป็นอย่างดีนะก็ไม่ค่อยต่างจากที่ฉันเข้าใจแหละเฮ้ Not at all. The analysis of an aficionado. I wouldn't take my word for it. The Express has visited many worlds. I'm sure the Nameless have a far greater knowledge of such things. ผู้มาเยือนนี่นะทุกคนคงจะเจออะไรมาเยอะ I suppose เบนเราไว้ได้ปะเราก็ดูเจอเยอะนะแต่ว่า what I'm drawn to น่าจะยัง isn't ไม่เยอะ the มากพอ style in which a piece is painted, but its overall value. Its intrinsic value may only be 50,000 credits, but its added value might push the total up to 200,000. Sorry for crashing your artist party, but we came to talk to you about something else. ขอโทษที่รบกวนปาร์ตี้ของ A collaboration between our two sides, ศิลปินนะ perhaps? Not exactly. Actually, we... Let's walk and talk. This way. อุ้ยเดินไปคุยไปแล้วกันแป๊บหนึ่งดิถ้าเดินไปคุยไปผมก็จะต้อง Most exhibits in this museum โฟกัสแชทเหรอ are of little เฮ้ย value. โฟกัสได้หรอกของแสดงส่วนใหญ่ไม่ค่อยน่าสนใจ But with a keen eye, ขอแค่มีสายตาที่เฉียบแหลม possible ย่อมเจอเพชรเพชร Miss Topaz, Branya's already told us about Belobog's debt situation. Oh, ผมจะเดินให้ช้ากว่านี้ you two are closer than I expected with her. So, how can I help? Not sure in the arrangement, or... We, help me out here. You know I'm not good at this kind of thing. โอ้ยเธอพูดเก่งกว่าเรานะโทปาสมีไฟที่ต้นขานะใช่นี่ไง เห็นจุดชัดเจนจากตรงนี้ เป็นจุดที่ตรงใจใส่เข้าไป โทปาสเสื้อผ้าน้อยชิ้นอยู่นะ แต่ก็ไม่น้อยขนาดนั้น จริงเขาเรียกอะไร มันเป็นความสามารถของของคาเมียที่ทำยังไงก็ได้ที่ชุดที่โป๊อะดูไม่โป๊ทั้งที่จริงๆคือมันโป๊มาก แต่ดูออกมาไกลแล้วแบบเฮ้ยมันก็ไม่โป๊แล้วทั้งที่จริงผมมองเข้าไปไกลๆแบบเชี่ยนี่แทบจะแบบเหมือนใส่เสื้อในเดินรอบเมือง แต่ถูกฟ้าถึงว่ามันไม่โป๊แต่มันน้อยชิ้นจริงๆกับรัดนิดหนึ่งเพราะเราอยากจะมาช่วยขอร้องแทนโบรเนียน่ะคำขอขององค์กรไม่สมเหตุสมผลเลยขบวนรถไฟจะใช้นี่แทนเบลบอกเองอันนี้จะโดนดุปะจะโดนป๊อมดุปะอยากตอบอันเนี้ยทำไมโซนจังวะคือ2 อันแรกดูจริงจังมากแต่อันสุดท้ายแบบน่าจะโดนเอ็ด Hey, nobody agreed to that. ความเป็นจริงห้ามทำแบบนี้ทุกคนห้ามไป We're ประกัน actually here on behalf ลึกลับ of ใช้นี่แทน Branya. อันตราย It's เกิน just, you know, given Belobog's circumstances, it isn't exactly a wash with money right now. The Belobogians don't have the means to pay off such a huge เขา debt. น่าจะใช้มาตรการผ่อนปลนกว่านี้หน่ I อยหรือเปล่า understand. From your point of view, I can see how คือ unreasonable เขา it เพิ่ง appears. ฟื้นขึ้นมาจากเซรารอน However, you เข้าใจว่ามา must ทวงหนี้แต่ understand ว่า that debt collection is a big part of my job.
I've dealt with cases far more difficult than Belobog's. ไม่เห็นต้องรีบคันเค้นมีกันขนาดนี้องค์กรก็ไม่ได้อะไรไม่ต้องการใช้เงิน But if I treated every late debtor as a special case, the galaxy's economy would come to a grinding halt. โอเคมันกระทบต่อส่วนรวมจักรวาลใช่ไหมแต่เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะ เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ดิเขาติดกับสเตียรอยด์อยู่ตั้ง700 ปีอันนี้เห็นด้วยนะครับมันน้อยชิ้นแต่ไม่โป๊ถือเป็นความสามารถพิเศษของค่ายนี้จริงๆ เดี๋ยวนะไม่นะเอจีทำแบบนี้ได้ขาย ทำแบบนี้ขายรถไฟแน่ใช่รู้สึกถ้าเกิดต่อไปนี่คือคิดดีแล้วใช่ไหมผู้บุกเบิก หลายๆคนหรือองค์กรที่ไม่สามารถใช้นี่ได้ตามร้านล้วนมีความลำบากของแต่ละคนแต่ถ้าฉันมองทุกเคสเป็นกรณีพิเศษเกรงว่าระบบเศรษฐกิจของกาแล็กซี่จะล่มสลายแน่นอนโอเคเข้าใจแล้วก็เข้าใจแหละเพราะว่าถ้าเกิดมีเคสอนุโลม1อนุโลม2 3ก็จะตามมาวิธีคิดเย็นชาจังนะถ้าใช้นี้ไม่ได้จะเป็นยังไงอยากรู้อันนี้มากเลย The Strategic Investment Department is well versed in handling such situations. We can offer the debtor various repayment solutions, but Eurillo 6 has far exceeded the allotted repayment period. I'm afraid milder solutions แต่ are เกิน the เวลา order กำหน of ด the มา day. นานมากแล้วคงใช้วิธีแก้ไขอย่างละมุนละม่อมไม่ได้ Oops, almost gave away trade secrets there, didn't I? เฮ้ยเป็นความลับทางการค้าด้วยอันตรายมาก The exhibits here are pretty ordinary. I estimate they're probably not worth much. Let's keep moving. So you're basically saying the Belobogians must pay off their ancestors' debts. When you think about it, it's just another part of the cycle of life. เป็นวัฏจักรชีวิตหนึ่งในจักรวาล Wow, look! Is that little critter native to Eurillo 6? สัตว์ตัวน้อยตัวนั้นอะไรผมไม่กล้าเข้าไปใกล้ผมอยากขอแอบดูก่อนมันหน้าตาเหมือนลิง ลิงกันเลยนะมันเหมือนหมีหรือเปล่า มันลิงอะไรก่อน สัตว์ตัวนี้ขนฟูแต่โทปาจูไม่เขาเลยไม่ใช่สายอาร์ตใช่ไหมก็เลยไม่ค่อยไม่ตีค่างานศิลป์ไม่ค่อยได้แต่ใช่ประเทศเราก็เหมือนกันนะนี่ที่บรรพบุรุษก่อไว้บรรพบุรุษตายไปนี่ก็ตรงที่ลูกหลานที่เจนหลังๆต่อไปนะมันไม่ได้เป็นหนี้ศูนย์เปล่านะมันแบบไม่ได้นะนี่ประเทศเรื่องไหนนี่สาธารณะซัมติงนั่นนะ It's so white and fluffy. Where can I find a live one? เป็นหนี้ต้องชดใช้ทำไม คุณชอบสัตว์ตัวเล็กงั้นเหรอเดี๋ยวว่าคงสูญพันธุ์ไปแล้วล่ะแต่ก็จริงนะเราไม่เห็นแทบไม่เห็นสัตว์อะไรพวกนี้เลยในเมืองตั้งแต่ที่มาถึงเจอตัวเป็นๆได้ที่ไหนบ้างเนี่ยเราอาจจะต้องทำร้ายจิตใจเธอแต่ว่า I suppose it probably is. Otherwise, it wouldn't be on display here. That's such a shame. I absolutely adore แต่ที่ little ขัดใจ animals. สุดคือชิวๆครับอันนี้ Have ผม you รู้ guys สึก met ว่า Mummy yet? โป๊ไปจ I ริง guess they're ๆ off ไม่ไหว playing somewhere. เฮ้ยแต่คนนั้นเขามีนั่น Miss ปะ Topaz, ถุง what น่องตาข่าย exactly will something it take for the IPC กับเสื้อ to ขวด go easier on Belobog? ลิงไม่เหมือนมีโคล่าเหรอเอ้ย Anya invested ไม่เหมือน so โคอาล่า much just to make this ใช่ world a little better. And now, it feels like all of her efforts will be undone in the blink of มัน an ดูเหมือนลิง eye. ตัวอ้วนเขาเรียกอะไร ไม่รู้ So cruel. What do you Can't take be the pleased. IPC for, Miss March? We're just the same as Belobog's architects. We're all followers of the preservation. No matter what solutions we propose, we will always take the welfare of the people of Belobog into consideration. Otherwise, we'd be no different from the Legion, would we? So you're saying there's nothing to worry about? But Branya, Don't worry yourself too much. The Supreme Guardian is a wise person. She'll understand. But to answer your question directly, it'd take a miracle. I'll complete the Eurillo 6 project no matter what obstacles I encounter. มันต้องถึงขั้นพึ่งปาฏิหาริย์เพื่อให้ไอ้นี่เลยหรอ what คำตอบก็คือทำยังไง
ก็ไม่มีประโยชน์หรอกไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรฉันก็ต้องสำเร็จโปรเจกต์ของเจริโลซิกให้ได้ก็คือมาตั้งใจมาทวงหนี้ให้ได้จริงๆอ่ะ This isn't going as planned. จู่ๆก็รู้สึกมาคูขึ้นมาเลย เกลียดการใช้คำศัพท์แบบนี้ มันดูเฉพาะกลุ่มเกินไปรู้สึกมาคูรู้สึกมืดมน มันยังไม่สูญพันธุ์นะตัวนี้หุ้ยนี่หรอมาดีลันบีม มาดีลันนี่พี่จะมาครับมีอยู่จริงเหรอ I wouldn't waste too much energy on this matter. Why not make the จะได้ most เจอ of มัน the festive atmosphere? Oh, looks like one of my colleagues is after me. My apologies, but I should probably take this. Bye. เอาไปละโทปัสมีเขาเลยลูกน้องเพื่อนร่วมงานตามมาง่วงแล้วอ่ะเฮ้ยถ้าเกิดใครง่วงรีบได้นะตอนนี้กี่โมงละ5:18เป็นเวลาเด็กดีนอน So, what now? We spent ages trying to convince her and she didn't move an inch. อาจจะได้เจอน้องน่าจะเป็นหมีน้องน่าจะเป็นหมีน้องไม่น่าใช่ลิงขอโทษน่าจะได้เจอน้องหมีสักแป๊บนึงครับเฮ้ยได้เลยเจอในเควสนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะอีเวนต์นี้ดีมากฮะอีเวนต์หมายถึงอีเวนต์ที่เป็นเหมือนโปเกมอนอีเทเรียมบอลเหรอได้เดี๋ยวผมไปเล่นลุงในสื่อว่าไงวันดีคุณซิกมาวันดีในสื่อทำไงดีคือกันตั้งนานไม่คืบหน้าเลยแต่น้องน่ารักนะโอ้ my god แล้วประเด็นคือไอ้ฟังก์ชันเซนเซอร์นั่นหายไปไหนทำไมมันเซนเซอร์เต็มตูดตัวละครเราลองขออนุญาตเราจะโดนทวิชแบนหรือวะรู้เรื่องพวกผู้กายยังไม่เล่นในเรื่องจานจริงริ้วลุงดูเล็บมีนาอยู่เห็นปะเล็บสีลุ้งโฮโลกราฟิกอันไม่ใช่มันคือเล็บสีพาสเทลชมพูฟ้าม่วงแต่ลง question มาเลยว่ารอบนี้เขาเอาอะไรให้มีนาใส่วะ ลุงนัท พวกเราไม่ได้สัญญาว่าจะต้องทำให้สำเร็จนี่นานที่เธอคนนั้นพูดมาก็มีเหตุผลนะพวกเราไปตามตื้อกันต่อเถอะ ไม่ตามตื้อโทปัสจะยิงหัวไปเนี่ย I guess so, but that still doesn't fix Branya's problem. I guess Miss Topaz is just doing her job. And as far as the Express is concerned, ดูก็น้องทำไม I think it'd be unwise to make the ลุงก็ไม่ได้ตั้งใจมีตอนนึงที่ลุงซูมไปดูนิ้วมือแล้วมันก็แบบแวะไปเห็นลุงเลยแบบ question ว่าทำไมน้องถึงแบบไปใส่กางเกงในกับสายรัดขา They teach this stuff in school. น้องมีเทสแฟชั่นที่เปลี่ยนไป Wait, หรือเป็นหนีลิงหรือโคล่าน่าจะเป็น did มี someone ขอ send you a message? ไม่ใช่ เลมินาสวยไทยไงให้ไม่ไปเลอะอุ้ยระดับนี้แล้วสาวๆเขาแต่งเล็บกันไอ้นี่มีเทคนิคลุงนี่ใส่ไม่ดีเลยอะโอ้ขอโทษอุ้ยซีล่ามีอะไรก็พูดมันเลยแอสเซนนิงคิดได้ยินว่านายกลับมาที่เบลบอกแล้วเหรอถ้าสะดวกก็ช่วยตอบกลับเลยนะด่วนมากก็เลยขึ้นซีล่าก็เลยขึ้นเจเล่คือว่ามีคนแปลกๆโผล่มาที่อันเดอร์โวแล้วก็ยึดโซนเหมืองแบบยึดโซนเหมืองใหญ่ไปนะสิฉันถามโบรเนียแล้วเจ้าตัวบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปปะทะกับพวกนั้นนะเชื่อโบรเนียเถอะอย่าไปมีเรื่องพวกนั้นเลยงั้นนี่ต้อง งัดไม้แข็งเขาจะยึดเหมืองจริงๆใช่ไหมเขาเราเดาว่าโทปาสน่าจะแบบเสนอมาตรการว่าส่งทรัพยากรเป็นการใช้หนี้แทนนี่ปะเพราะว่าซาริโรซิกก็น่าจะไม่มีอย่างอื่นที่เอาไปใช้ในหนี้แทนได้แล้วนอกจากจะต้องส่งแร่กับทรัพยากรของดาวดวงนี้ไปซึ่งก็คือมีแต่แร่อีเวนต์2อันนี้ต่างหากอีเวนต์2อันนี้ต่างกันคนละโยชน์เลยแต่คนเดี๋ยวนะหมายถึงของอีเทเรียมโบกับอันตัวนี้ใช่ตัวเนื้อเรื่องมันเป็นเนื้อเรื่องไงแต่อีเวนต์ที่เขาบอกว่าอีเวนต์สนุกไหมเห็นบอกมีคนว่ามันสนุกแล้วก็ยาวด้วยหรือว่าหมายถึงพิพิธภัณฑ์กับวันนี้ถ้าพิพิธภัณฑ์กับวันนี้ยังไงพิพิธภัณฑ์ก็น่าจะแพ้ช้าไปแล้วล่ะไวเฟอร์กับกองกำลังซิลเวอร์แมนเข้าไปปะทะกับพวกนั้นแล้วเอ้าแล้วก็คือสามัคคีกันกับซิลเวอร์แมนเฉย
แต่พวกนั้นมีอาวุธล้ำสมัยดูแปลกหูแปลกตาใช่ไหมแถมยังมีอานุภาพแรงมากด้วยต้ามีเลยจริงๆฉันไม่รู้จะทำไงเลยทักมาขอเสนอจากนายไปเดี๋ยวนี้ล่ะเอาทีกันจนได้เป็นปัญหาของดวงดาวปะเนี่ย Huh? The IPC are causing trouble in the underworld? Already? ตีกันจริง Seriously? Topaz was just talking about taking the welfare of the people of Belobog into consideration. อุ้ยเรารู้แล้วเราคุ้นๆอันนี้จากไหน You really can't trust these money มีนามันคือชุดเธอที่ใส่แบบกลับหลังใช่ไหม มันคือชุดมีนาแบบใส่กลับหลังใช่ไหมเราไปช่วยกันเถอะลงเอยแบบนี้อีกแล้วสินะเชื่อไม่ได้เลยสักคำ Again? I don't think I have it in me to play the hero today. I guess complaining won't get us anywhere. Let's go lend them a hand. It's getting late. Where to now? ใช่ไหมมันคือมีนาแบบ ไม่ใช่ลุงนัทอ๋อไม่ลุงเข้าใจมาตลอดว่ามีนาจะมีไอ้แง่งนี่อยู่ข้างหน้าลุงนัทที่ไม่ได้จับมีนาพนันแล้วจำด้านหน้าด้านหลังมีนาไม่ได้เลยเว้ยแต่มันเหมือนดีไซน์คือใกล้เคียงกับจุดปกติแต่แบบดูถอดออกให้ดูดาขึ้นเดี๋ยวนั้นแล้วในสื่อเรียกลุงทำไมมีอะไรหรือเปล่า Hey, am I glad to see you two here? I'm not sure how much longer we can ดี hold นี้สนุก out. ดีนะครับมันแบบได้เล่นเป็นมอนแล้วมันสะใจดีผมขอไปอาบน้ำนะได้เลยดึกแล้วอย่าอาบน้ำดึกเดี๋ยวจะเป็นหวัดมันหนาวเรื่องยาเกงมีนาผมขอโทษ เอาแล้วใครถอดชุดมีนาทำไมมีนาไม่ใส่ชุดเดิม มันคล้ายที่ใส่กับชุดกะลาสีของนักเรียนญี่ปุ่นแต่มันจะต้องพาดจากไอ้นั่นไปปะพาดจากคอมันต้องพาดจากข้างหน้าแล้วก็ไปปิดข้างหลังมันไม่ใช่ อันนี้มันเหมือนแบบมีโยกมาจากข้างหลัง อย่างเดียวเลยแต่เข้าใจได้แล้วมันจะมีคนบาดเจ็บไหมน่าจะมีแหละอนุภาพรุนแรงอะไรนั่น Nobody's been seriously hurt, but a few wildfire members got minor injuries. Fortunately for us, it seems like they were holding back. เขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า Their แกกัน weapons and automatons are much stronger than anything we have. You see those two in black? They've been guarding the mine entrance. They're not letting anyone in or out. Hey, just because you have fancy equipment doesn't mean you can fancy bully equipment us. Who do you think you are? What's the matter? Got nothing to say? เฮ้ยใจเย็นอย่า What's ทำตัว going พัน on ไปด้วยสิ inside the mine? Any ideas? เขา A few มาทำตาม miners ที่ของ made it เขา out แต่ there. เซเล่แค่ยังไม่รู้ว่าพวกเขาไปทำอะไร They said the whole mine had been seized by the people in black. These uninvited guests keep talking about asset evaluation, whatever that means. มาประเมินทรัพย์สิน All I know is that they're seriously disrupting the lives of the underworlders. แล้วโทปัสไม่อยู่เหรอให้พวกเราจัดการเองเราต้องรอไหมเนี่ย Who? We were just talking to her in the museum. Do you think her cronies are acting without her authorization? ทำโดยพ The ละ person การ you're เหรอ talking about. Are they in charge of the people in black? Potaz, Pazto, whatever her name is. พาสโต โท Right ปัส now, the most important thing is to free those trapped in the Great Mine. Are you two with me? แล้วเราจะบวกจริงเหรอถามจริงแล้วเพราะนั้นรอดูท่าที่มอนแพนะอย่าบอกนะว่าเอาล่ะผมต้องเตรียมอะไรไปรู้นั้นมีใครที่แพ้ชนะแป๊บหนึ่งผมจะต้องลุ้นใช่ไหมจังหวะนี้ผมจะเอาใครไปเล่นจบละ Hey, you two! Cat got your tongue or something? If you knew what was best แมวกัด for ลิ้น you, อยู่เหรอ you get out of ไม่ my พูดหน่อย way. สัก ไม่พูดสักหน่อยล่ะ You guys เราดูเหมือนตัวร้าย must อะ be ตอนนี้ exhausted standing here all day. How about you take a little lunch break? ไปกิน I'm ข้าว sure เที่ยงไหม the พี่ IPC allows that, right?
เจ้าหน้าที่ผู้เงียบขรึมฉันเป็นลูกค้าของบอสผู้คนนะหลบไปซะไม้แข็งก็ไม่สู้ไม่อ่อนเฮ้ยไม้แข็งก็ไม่สู้ไม่อ่อนก็ไม่เอาอยากโดนตะบันหน้าเลยแกดูจังยี่ What's their deal? You two were talking to the director in the snow plains. So it's you! You're the one who was threatening to take us out in the snow plains! อ๋อคนนั่นเหรอ Do you even know who you're talking to? If your boss knows to treat us with respect, you'd better start showing some yourself. จริงๆมีนาเปลี่ยนชุดเพราะว่ารู้ว่าจะต้องตีกันแน่ๆก็เลยเก็บชุดสวยไว้ก่อน เอาชุดออกรบมาแทนอันนี้คือชุดออกรบเหรอไม่รู้ มันป้องกันอะไรได้ก็ไม่รู้ Shut up! I spent 7 years on a forsaken asteroid preparing to join the IPC. I went through 17 interviews before they finally hired me. What right do you deadbeats have to criticize me? อุ้ยเขาหัวร้อนแล้ว IPC? Interviews? I don't know what you're rambling on about, but you're really testing my patience. No need to waste our breath on this idiot. Let's do this. Let's do this เราปล่อยตัวได้ปะอุ้ยปล่อยได้แล้วปล่อยเลยเหรอ More enemies. แพ้น้ำแข็งกับไฟ เหลือจะเชื่อชันเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบเกียรติเปิดจริงเร็วก่อนได้เปรียบอันนี้ I've got a raid to get to. Let's finish this. เอาใครก่อนดี Time for a fun. เก่งมากซิววูฟชนะเลิศ What's in your prescription? แล้วผมก็ไม่ได้กดแต้มเทคนิคก่อนเข้าไปเดี๋ยวนะประเด็น Together as one. เหนื่อยใจผมเหนื่อยมากนะทำไมลุงนั้นไม่มีลิงก์เพราะว่ากดแล้วไม่ออกคุณเห็นไหมตั้ง30-40กิโลที่ผ่านมาจากผู้ชวนน่ะไม่มีลิงก์อยู่ในนั้นน่ะร้องไห้ I've got a raid to get to. Let's time for a fun. You don't look so good. แจ๋วกูจ๊อบ This combat needs a This is double speed. แต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นป่ะหมายถึงมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเราจะต้องเล่นมือทำไมเราก็ปล่อยตัวไปเลยเรานั่งคุยกับแชทดีกว่า Disappear among the sea of butterflies. เดี๋ยวจะเชื่อจริงโหนี่เงื่อนมากมีแต่ไฟจากผู้บุกเบิกน้ำแข็งก็มีนะแต่ก็ดูเมคเซนนะ แต่ประเด็นปกติคือตอนนี้มีใครตั้งตี้ผู้บุกเบิกกับมีนาไปด้วยกันปะให้เข้ากับเรื่องก็ไม่ 17 rounds of interviews and these are the best people they can find. สัมภาษณ์17 ครั้งก็ไม่เท่าไหร่นี่อุ้ย Let's not get ahead of ourselves. I've been warned that the ones in the mine won't go down without a fight. Let's set off when you're ready. พูดคุยกับมีนา Caught your breath yet? It's time to show these IPC fools who they're dealing with. ก็คือเราไอ้นี่ละรังแกเจ้านี่ละรังแกแก๊งโทนี่เธอเปลี่ยนชุดตอนไหนเนี่ยนึกไม่ถึงว่าไม่ได้ว่าจะต้องลงมาอีกแล้ว Right after we finished chatting with Topaz in the museum. Did it ประเด็น take คือ you มีถามด้วย that long to notice? I thought you were supposed to be the observant one. The quicker we handle the IPC, the faster we can get back to enjoying the celebrations. Let Zila know when you're ready to go. เคได้เลยมีนาขอโทษที่ไม่สนใจ Nobody did, but it never hurts to be prepared. Just when I thought I could catch a break, things go haywire. Guess my nice dress will have to wait for a while. The quicker we handle the IPC, the faster we can get back to enjoying the celebrations. โอเคเราน่าจะยังไม่เจอนาตาชากับ It's time to kick the IPC out of the underworld. เราเหลือใครไม่เจอเราเหลือน้องฮุกเหลือนาตาชากับคาร่าปะ Let's get moving.
หุ้ยฮะแล้วไงต่อนะคือมันก็เปลี่ยนระหว่างทางได้แหละแต่ว่าน้ำแข็งเหรอไปล่าไม่ลงยังต้องกลางโลกอีกเหรอ ไม่รู้ขณะเดียวกันคาร่าที่เพิ่งถูกกล่าวถึงตะกี้ Hello, it's Mr. Svarog, isn't it? And this cute little girl must be Clara. ฟารอก Hello, miss. Are you... I'm Topaz. I've come to have a chat with Mr. Svarog. Clara, go inside and wait for me. Huh? But if you have a guest, maybe I should... She is not a guest. Neither is she a friend. เฮ้ย Go, Clara. ไม่ใช่แขกแล้วก็ Everything เพื่อน will be fine. เอาจริงๆผมว่าทูปานั่นแหละเป็นคนออกคำสั่งให้ลูกน้องตัวเองเข้ายึดเมือง เพื่อประเมินราคา So, it seems my source was right. Who would have thought that such a ผมเลย strong ช่างทาส bond บ could นหัวแล้วก็ exist ทุกบน between ตี a สุดเลย giant robot and a little girl. แต่มันเรื่องไม่ค่อยตึงหรอก So เออ heartwarming. เอาเถอะตอนระบบหมุนจังนะ นี่ไง โทปาใช่ไหม You bear the insignia of the Interastral Peace ตามสัญลักษณ์ Corporation. องค์กร What is your motive for ICPC coming here? Straight to the เอ๊ะ point, ผม huh? ตั้ง I like ตี your แก๊งสาม style. ชาอยู่ผู้บุญมีนาแล้วก็ตั้งถึงไปเล่นในเรื่อง Gorilla 6. โอ้ Are robots familiar with that term? โอเคมีคนอินในเรื่องที่ตั้ง Anyway, ที่ it refers ตรง to ตาม the ในเรื่องไปอยู่ planet we're currently standing on. It's about to become the property of the IPC. ผมจะได้ฮิมิโกะไม่ลงมา ถ้าเกิดฮิมิโกะล No งมา one ก็จะได้ can ตั้ง reverse ฮิมิ this โกะไม่ได้ outcome. Not you, not the Nameless, nor any power in the galaxy. I only care about one thing right now. Demonstrating to the shareholders of the IPC that Eurillo 6 can generate value. ทำให้บรรดาหุ้น In ส่ว the นเห็น long run, this is a way, คุณค่าของ the ซาริโรซิส only way, to ensure Belobog's long-term interests. I need your help to achieve this goal. Long-term interests. ผลประโยชน์ระยะยาว Analyzing objectives. Analysis failed. Tell me, emissary, how do you plan to convince the IPC leadership? That's simple. I'll show you. This is Source code, or to be more precise, source code that is able to take control of all mechanized units in Belobog. หุ้ย I'm sure ควบ you're คุมอยู่ทั้ familiar งหมด with ของเบ this. เดอร์บอก All mechanized units manufactured in Belobog over the last 700 years หุ่น utilize ยนต์ the ทั้งหมดในเบเดอร์บอก underlying สร้างขึ้น systems created by the ล้วนใช้ระบบ IPC. พื้นฐานที่ The code ICPC is ทิ้ง so ไว้ refined that the engineers never saw any อ๋อไม่น่าโมเดล reason มัน to ถึงเหมือน change กัน it. แต่ว่ากากกว่า เพราะว่าเก่ากว่า I assume you're also aware that there was once a large automaton factory in the underworld. Thousands upon thousands of automatons, enough to crush the Legion's vanguard, lay dormant within. หุ้ย This is my bargaining chip for แล้วทำไมเราไม่ negotiating ใช้ with มัน the ต่อ higher สู้กับ ups. I'll convince them that your Steradon Six has a place in the Legion company's long-term อ๋อไม่ strategy. แต่ว่าดีเซียนก็โดนแช่แข็งไปแล้ว But ใช่ปะ first, I need a โดน guide to Steradon show me บึ้มไป where แล้ว these automatons ก็เลย are ไม่ต้องสู้ buried. แล้ว แต่ว่าต้องสู้กับเซ I รอนที่ understand. Your long-term interests can be defined as the survival of civilization at a macro level. What are your intentions for the people currently living here? Their future has already been purchased. All I can do is make them accept this fact, using a relatively peaceful approach. I understand. I will assist ฉัน you จะ with ช่วย your สนับส plan. นุนแผนของคุณ Oh, so you're not as stubborn as the rumors suggest. หุ้ย The รู้ข่าวลือ future ด้วย you ว่า speak of is ซาว beyond รอก my computational range. ดื้อหัวดื้อ But นิด my นึง emotional analysis indicates that you are indeed trying to find ways to ensure the survival of this เราจะกลาย world. เป็นดาวส่งออกหุ่นยนต์เหรอ Additionally, calculations indicate a 96.4% probability of compliance through force if I refuse to cooperate. Your calculations are slightly on the conservative side. Here's to our future cooperation. If you wouldn't mind leading the way, Mr. Svarog.
แสดงว่าเขาเรียกอะไรอ๋อโอเคเราขอเรียบเรียงเลยก็คือตอนนั้นที่เขาเรียกนะดีเจียนเขาใช้คำว่าอะไรภาษาไทยไอ้ที่เป็นพวกกองทัพทำลายล้างแอนตี้แมเจอร์ปะมาบุกแต่ว่าตอนนั้นก็น่าจะต้านได้ CBC ช่วยต้านไว้แล้วก็ให้ทุนพัฒนาหุ่นยนต์มาไว้ต่อสู้แต่ว่าสุดท้ายจริงๆที่ทำให้ดาวนี้ตกสู่ความเสียหายคือสเตอรอนไม่ใช่ไอ้พวกแอนตี้แมเจอร์Well, the situation here is pretty similar to when you first arrived. It's just that instead of a few thugs and broken robots, now we're dealing with much more formidable adversaries. Hey, check it out! Isn't that Topaz's little trotter over there? What was it again? Numby, right? What? Isn't that thing a fragmentum monster? She's keeping one as a pet? แต่อย่างนั้นเราไม่ใช่ all about แล้ว their ไม่ใช่ sci-fi sorcery, so it's not that surprising. Wanna go take a look? น้องกัดเปล่าตัวเล็กเท่าชีวาว่าหรือเปล่าเนี่ยน้องอุดรัดด้วยอุดอีดอุดSounds like you two are getting along. What's Numby saying? ฮะ คุยกับมันได้ด้วยเหรอเรายังไม่รู้เรื่องเลยมันคุยเราคุยอะไรกับมันควรจะเป็นมีนาหรือเปล่าที่คุยกับสัตว์คนนี้รู้เรื่องโทปัสอยู่ที่นี่ชีวิตช่างไร้ความหมายจริงๆแล้วฉันฟังไม่ออกหรอก Wow, that's so deep. Come on, stop fooling around. Look, you guys. Looks like it wants to leave. Looks like they want to find their master. Let's follow them. ตามน้องไปเราจะเจอโทปัสใช่ไหมไปไหนไปด้วยนึกว่าเสียงหมูขอโทษนะตอนแรกมันเฮลแบบเฮลว้าวทำอะไรกันอ่ะผมทำด้วยได้ไหม Hey, I'm talking to you. Where do you guys store the Geomarrow? I really don't know anything. This place is filled with nothing but incompetence. Those cowards! I guess they want to do this the hard way. แล้วเพิ่งมาแล้วเราก็ตีเขาเลยเดี๋ยวแล้วตีจริง Time for a buzz. ผมอยากรู้ว่าบอทเขาเป็นยังไงกัน A will forged in ice never falters. This is double speed. เราจะต่อยได้อีกนานไหมอะ Ready for another? Net markers activated. Time for a good old counterattack. Time for a buzz. ไปคือต่อยมันเหมือนมันติดโฟพันอะจะไม่ใช่ Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. Illusion of the past ยำ Time for a buzz. This is double speed. Who's next? A will forged in ice never falters. คือถ้าต่อยมันก็คงตายแล้วอะกลางโลกเหมือนกันขอบคุณนะจีผา Sharp side needs targets. Looks like Numby's in a good mood. น้องอารมณ์ดี But aren't they on the IPC side? Strange. แต่ดูแปลกเพราะเราจัดการกับคนของ ICPC แล้วมันก็ดีใจทำไมกันนะสวัสดีมุนวะไปนอนแล้วมุนวะสวัสดีครับผู้ขอบคุณแรกแต้มครับลุงนายจะกระดกน้ำแล้วกลายเป็นน้องไปรูดเดี๋ยวนี้ Is he the one in charge? We'll see who's really in charge. Let's go. Huh? Where'd Numby go? ดัมบี้หายไปแล้ว Wow. For something so short and stubby, they're surprisingly nimble. Well, I guess that's that.
We're on our own now. Let's keep going. เป็นแบบเฉพาะเควสใช่ไหมก็เลยต้องเปิดจาวาไปเรื่อยลงน้ำไปต่อคิวร้านข้าวไก่ทอดสยามไหมข้อไหนกำลังดาวจะไปอยู่เดี๋ยวไปวันที่21ครับเดี๋ยวไปวันที่21นู่นเลยวีนี้เสาร์ให้พี่นุ่งติดงาน Are you in charge around here? เดี๋ยวไปThe IPC is currently conducting asset evaluation work here. Local residents are advised to follow those responsible for evacuation to the... Don't lie to us! You seized the mine by force for yourself. You drove the locals out of their homes. I'm warning you. Get lost or suffer the consequences. Don't you dare show your face around here again! ดูจัง And who might you be? You have quite the attitude. This is our jurisdiction now. แต่ฝั่งนั้นก็โดนหาตีนไม่ต่างกันนะ ฝั่งนั้นก็โดนหาเท้าไม่ต่างกันโทปาจะเรียกให้ก่อของรายเหรอฉันต้องการพบบอสของคุณน่าหนีจะสงสัยมากเลยว่าแปมมันเป็นไง Interesting. พวกนายทำงานด้วยกันจริงไหมเนี่ย Doesn't matter. The Strategic Investment Department has no obligation to talk to anyone not related to this project. In cases where debtors fail to repay within the set time frame, the IPC reserves the right to skip negotiations and take over โอเคนี่แก๊งโทนี่จริง We're simply following แต่นี้จะเรียกว่านี่แก๊งโทนี่ของ ICBC ที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวแบบ พ้นกำหนดชำระนี่เหรอผมสามารถเป็นแก๊งโทนี่เถื่อนได้เลยไม่กลัวเกิน Don't you think? This world's been hanging by a thread, and now you're here to pull the plug on it. Don't blame me. I'm simply following orders. Do you think I get to make those kinds of decisions? Save your breath, March. I never held out any hope of resolving this problem peacefully. Didn't you claim the IPC was all-powerful? Well, now's the perfect chance to show us what you can do. เฮ้ยเป็นโอกาสเหมาะในการโชว์พาวมาดูกันใครจะพาวเยอะกว่า Anyway, since you seem intent on settling this ปืนใหญ่เลเซอร์ prepare yourselves for my heavy laser cannon. ว้าวว้าว Re-energize. ทีมบิลดิ้ง Net markers activated. Time for a good old counterattack. Time for a buzz. ในที่สุดจิวก็แปลควอนตัม A will forged in ice ปาฏิหาริย์มาก never falters. ว้าว ปีปีปีเฮ้ยหนวดเขาสีแดงด้วยเขาทำอะไร Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. เดี๋ยวจะได้เจอคนพวกนี้ในเอโมซีใช่ไหมสัปดาห์นี้โมซีรีนะครับอย่าลืมไปลงกันให้เรียบร้อยใครยังไม่เก็บยังเก็บดาวไม่ถึงเป้าหมายที่เต็งตั้งไว้ลืมไปเก็บนะ Net markers activated. Time for a good old counterattack. Who's next? เราตีแต่ลูกกระจอกจริงนะจังหวะเนี้ย Will forged in ice never falters. Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. อ้าวแล้วเปล่าแย่งซิลเบรก Time for a buzz. Who's next? จบละผมจะนั่งเชียร์มวย Net markers activated. Time for a good old counterattack. Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. It'll heal. This is double speed. You two
หุยจุ๊เมงสู้เขา A will forged in ice never falters. Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. มันตลกอ่ะกว่าจะได้เบรกสักทีแต่ไม่ใช่ซิลได้เบรกสักครั้งทำไมออโต้มีแต่ภาพปาตาปัดใจในที่สุดก็เป็นคนรู้สึกรำคาญพอลุงน่ะอยากรู้ว่ามันจะเล่นยังไงมันจะเล่นโง่แค่ไหนมันเล่นโง่มากเอาหน่ะ We took down the Doomsday Beast, the Stellaron, and Fantilia. Did you really think you could เฮ้ย stop มีคน us? แข่งขิงทั้งที่มีนาเธอเป็นคนเหยียบแพนซิเดียเหรอก็ใช่มั้งใช่แหละแต่ก็ไปด้วยกันก็ใช่ก็ได้ไม่ไหวกระสุนไม่เหลือแล้ว Sir, we've just received word from the director. อุ้ยโทป้าส่งอะไรมา Director Topaz? What did she say? Teams are not to disrupt the lives of local inhabitants during the asset evaluation period. Teams that violate this directive will have their year-end bonuses reduced by 60%. โบนัสสิ้นปี 60% 60%? ตาเหลือก We're done for. Attention all personnel. Evacuate the mine immediately. Erase all traces of your presence. ทำไมตอนซ่าไม่เห็นโกแบบนี้พอโดนทับโบนัสปุ๊บกับหายซ่าเลยอะไรเนี่ยว่าแต่สกิมินาไปไหนน้องบอกว่าถอดออกแล้วเพราะว่าจะต้องลงมาอันเดอร์โวเดี๋ยวรีบจัดการแล้วรีบกับเทศกาลแล้วค่อยใส่ It's a long story. เธอน่าจะลองถามโรเนียดูนะเบลบอกติดหนี้อยู่ What do you mean? You should probably ask Bronya to explain it to you. เราจะไม่เล่าให้ฟังอีกครั้งไปถามโรเนียเอง Why did this mess have to happen so close to the festivities? The timing couldn't have been any worse. Oh, Ding. looks like we've got a message. ปิ๊บแชทกรุ๊ปเหรอโหโอเคตั้งอยู่ในแชทกรุ๊ปอยู่ตั้งหูแบบอะไรเนี่ย นี่พวกเธอไม่ได้ฉลองกันอยู่เหรอมาร์ชแอสซินนิ่งพีตอนนี้พวกเธออยู่ไหนเหรอทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมโปรนี้ตอนนี้พวกเราอยู่ในอันเดอร์เวิลด์คนขององค์กรมายึดโซนเหมืองใหญ่พวกเรากับเซเล่เพิ่งจะขับเล่มเขาทั้งหมดออกไปนะอย่างนี้เองพวกเธออยู่กับเซเล่สินะไม่ได้บาดเจ็บใช่ไหมสถานการณ์เรียบร้อยดีหรือเปล่าไม่ต้องห่วงเรื่องแค่นี้พวกเราจัดการได้สบายอยู่แล้วเกลียดก่อนโทรปาร์ตไม่ได้เลยองค์กรไม่ยอมนามือแน่ฉันเข้าใจลำบากพวกเธอที่ต้องไปเจรจากับโทปาแล้วนะนี่มีคนเป็นสิ่งที่พวกเธอต้องรับผิดชอบไปแล้วสถานการณ์ทางนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่คงไม่สามารถอธิบายผ่านข้อความได้พวกเธอกลับมาที่ป้อมคลีฟอร์ดก่อนได้ไหมฉันอยากขอความเห็นจากพวกเธอได้เลยกลับป้อมกัน I get the feeling Bronya's worried about something. We'd better go back and see her. นั่นดีใครมาตีป้อมปะ Are ต้อง you กลับป้อม coming ละ with us, Zila? Go on without me. I still have stuff to take ไม่ care of. ฉันจะฟาร์มตรง The นี้ miners need to know what happened here. กลับป้อมไปจ้ะ Bronya messaged you, which means she thinks you can help. I trust her judgment. ฉันเชื่อใน Got ตัว it, เธอ Zila. We'll do what we can to help Bronya out. ได้เลยซีล่า Come on, to Let's go. Klakoth Fort. เวลคัมแบ็กครับคุณชุนอุ้ยได้เศษอัพเงิน 40,000 ขนาดเดียวกันในเมืองทิเบตกูจะ These guys don't look pleased to see us. By order of the Supreme Guardian, proceed no further. Miss Topaz. Belobog Sila. might be in arrears, but I'm out of pocket. อุ้ยนี่เหรอที่เขาบอกคิดคุณอยู่ได้จริงๆด้วย See you later, Captain. ไว้เจอกันนะกับตันเจพาด อุ้ยอยู่นี่ตกใจ
อะไรเนี่ยทำไมอยู่นี่ Welcome back. I appreciate your help more than I can express. It couldn't have been easy running all over the city. ในแผนการมีอะไรเปลี่ยนไป That's what friends are for, Branya. You don't sound like yourself. Is something wrong? Is something wrong? Everything go wrong. Fine. I haven't rested in a while. There's just too much happening all at once. เดี๋ยวนะองค์กรมีความเคลื่อนไหวอีกแล้วเหรอเรื่องแบบนี้เป็นใครก็รับมือยากทั้งนั้นแหละ Perhaps, but the IPC won't wait for me to catch up. They're moving quickly. Belobog is crawling with their agents. All they talk about is asset evaluation. The silver lining is that apart from the mine incident you mentioned, there haven't been any major conflicts in other areas. แต่ชุดปุ่นเนี่ยก็หนาวนะจริง I suppose Topaz must have issued an order against harassing the citizenry. Still, that hasn't stopped panic from building. People are confused. They don't know where these strangers in black came from, nor what their intentions are. แล้วไม่มีประกาศเสียงตามสายจากผู้พิทักษ์สูงสุด Did หร you อ manage to get in touch with Topaz again? We're curious to know what solution she has in mind. That's the reason I asked for you to come here. I need your advice. เฮ้ยมันไม่ใช่ความรักทางธุรกิจเหรอเพราะเธอดูนี่สิอะไรเอ่ยให้ฟังหน่อย The contract Topaz sent to me a little while ago. สัญญาที่โทปัสส่งมา There's ให้ a ไม่นานมานี้ handwritten letter attached. Please take a look at the contents, and then tell me your thoughts. Miss Branya, if you'll permit me to call you that, I'd like to share a story with you from my own life. In your และให้นำบี้พิมพ์ให้ด้วย eyes, โคตรเท่ the IPC may seem heartless or cruel, but in reality, we all นี่มัน have a จัดเลี้ยง story คุณ to ภาพ tell. As for myself, I was born on a small, unremarkable planet at the edge of the galaxy, a place whose name is known only to the native inhabitants. My home planet was extremely resource poor. To survive, people worked laboriously, manufacturing products for other civilizations in the galaxy, mostly in รับจ้างผลิต chemical or สินค้าให้ other อะไรท industries. ำจากดาวดวง Given อื่ these น circumstances, the natural environment of my home planet ทำให้สภาพแวดล้อม became increasingly ธรรม harsh. ชาติของดาวบ้าน I เกิด don't recall the exact เลวร้ายลง moment when เรื่ it อย happened, but ๆในวัยเด็กของ people ฉันไม่รู้ว่าจะ started เริ่มตั้ง wearing แต่ตอนไหน respirators just to walk down the street. All you could hear were the ทุกคน wheezing สวมหน้า coughs กาก of the people ช่วยหายใจ day and night. เสียงไอแทบขาดใจดังไม่ให้ได้ยินตลอดตั้งแต่ My เช้าจรดเย็น home was facing its demise. The relatively wealthy chose interstellar migration and started anew. The majority who stayed could only struggle on amidst sewage, acid rain, and dust, waiting for the end. Finally, one fateful day, the IPC arrived on my home planet. They had the technology to repair our planet's damaged environment. In return for their help, they asked for just one thing: that all เขา inhabitants เรียกร้อง sign เพียง a สิ่งเดียว contract which would make them employees of the IPC. 2 years after signing the contract, the dark clouds and haze disappeared, and people began to take off their masks. After 3 years, vegetation and trees began to grow and thrive again. ดีเวอร์หมูอ่ะ After ดีเวอร์ 5 years, ใช่ไหม many animals previously on the brink of extinction reappeared. When I was finally old enough, I officially became a member of the Strategic Investment เป็นเจ้าหน้า Department. ที่ของแผนก I กลยุทธ์การ witnessed ล the งทุน changes that took place on my home world and was determined to bring the same changes to many other worlds in the แสดงว่าจ galaxy ริง that ๆเนี่ย were มาเก็บนี่ก็ experiencing ไม่ได้ the ตั้ง same ไม่ได้ plight. ใจมานะทำให้ดาว I มันแย่ am หรอก writing to you, Miss Branya, with the genuine desire to express something important. I know freedom is precious to people, but in reality, there are things of much greater value, such as survival. มีบางอย่างที่มูลค่าสูงกว่า How เสมอคือ many การอยู่ generations ร of อด Belobogians will it take to embrace the stars again without assistance?
Who can guarantee that every future guardian will be as prudent and enlightened as you? How can you guarantee that a disaster such as the Stellaron crisis will not descend upon Belobog yet ก็จริง again? นะ I have already แต่จะ negotiated การัน the ตีได้ best ว่าส possible เตรอน deal จะไม่ for เกิด you. ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง Once you sign this contract, all of Belobog's debts will be forgiven. In addition, the IPC will set up a special team to support the reconstruction ไอ of พี่จะส่ง Eurilo ทีมมา 6. ช่วยฟื้นฟูจาริ I โร can 6 ด้วย understand that for you, this is an extremely difficult decision because you and you alone will bear the fate of all Belobogians. But because of this, I believe that you will make the right decision. A decision that will truly benefit your people. Her words do sound quite sincere. What do you make of it? เรื่องจริงไหมคำถามแรกคือนี่คือเรื่องจริงหรือเปล่าโซฟาน่าสงสารจังงั้นนั่นน่ะสิถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงก็จะดูชีวิตผ่านอะไรมาเยอะฉันก็รู้สึกแบบนั้นนะคุณโทปานี่เขามีวัฒนศิลป์ดีนะแต่ได้เก่งมากใช่ไม่ใช่หรอ อันนี้คือเห็นด้วยอันนี้คือกลางๆอันล่างคือแบบอีนี่ต่อแหล อะไรเนี่ยเอาล่ะตัวนี้ต้องดูสัญญาที่เขาส่งมาให้ว่าเขาต้องให้เซ็นอะไรอันนี้เป็นแค่จดหมายที่แนบอยู่ใช่ไหม Yes, she is a high-ranking member of the IPC after all. She knows how คง to ดู use ทีใช้อาวุธ words to ที่เรียกว่า advantage. ความจริงใจนี่เป็นอย่างดี In any case, she wasn't wrong when she said this would be an extremely difficult decision. และที่บอกว่าปรูเนียจะต้องเป็นคนแบกรับทุกอย่างคนเดียวนั่นคืออะไร The เรื่องการ civilization ตัดสินใจเซ็นสัญญาเนี่ย carries หรอ everything that's happened here and everything that will happen. It all rests in my hands. This definitely can't and shouldn't be a decision made by me alone. ควรจะรวบรวมความคิดเห็นของทุกคนฉันเชื่อในการตัดสินใจของเธอมากกว่าเฮ้ยนี่ชอมแมตเตอร์ปะเนี่ยถ้าอยากได้คนช่วยเสนอเธอก็ควรจะตั้งประชามติหรอทันเหรอตอนนี้ไม่รู้ That thought has crossed my mind, and it comforts me to hear you say that. Right. I don't think it's fair for you to carry the weight alone. Why not discuss it with others first? Topaz hasn't given me much time to consider. She wants me to decide as soon as possible. กดดันจริง I โท wanted ปาส to put it to a vote and let all the citizens of both the overworld and the underworld have their say. But with such little time, I'm afraid that's a lost cause. I'll convene the Klapoth Fort architects immediately to discuss the contract. As for the locals, I'd like you to gauge their stance on the matter. The people of Belobog hold both of you in high regard. They'll most certainly be willing to tell you their thoughts. ถึงคราวต้องแข่งกับเวลาแล้วแล้วฉันมีสิทธิ์โหวตด้วยไหมไม่แกไม่มีสิทธิ์โหวต Yes, we need to move fast. ก็จะเกิร์ฟาส We've got your back. We failed to convince Topaz, but this should be a piece of cake. Thank you, March. I'll assemble the ministers. Let's meet up here again later. และสรุปสัญญานั่นคืออะไร All right. รู้นั้นรู้อะไรมั่ง If ไม่รู้ we want to make an informed decision, we need to hear from both the overworld and the underworld, right? Let's start with the overworld. We've got your back. We failed to convince Topaz. Thank you, March. โอเคอันนี้ประโยคเดิมที่คุยกันตอนช่วงท้ายอะเด้แล้วเขารู้ปะเนี่ยว่าตอนนี้เราเจอกับอะไรอยู่ชาวเมืองรู้ปะเนี่ยว่าเราเจอกับอะไรอยู่นั่นเพล่านี่เพล่า Careful now. Don't We get meet your again. How have you เที่ยง two คืนล่างง่วงอุ้ยจริงด้วยเที่ยงคืนละ Uh-oh. ถ้าใคร That ง่วง look สามารถ on your face กด tells ส me ลีปก่อนได้ something's นะ wrong. ถึงพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุด And I hope แต่ว่า it's nothing เราก็ไม่ควร too จะนอนดึก serious. ตรงนั้นก็เช่นกันใช่ตรงนั้นก็จะนอนให้เต็มที่แล้วก็ตื่นมาเล่นเกมวันหยุดเหมือนกันมีอะไรวะเนี่ยมีเรื่องสำคัญที่อยากได้ความเห็นจากเธอนะเปล่า Sounds serious. I'm all ears. แต่เรื่องที่องค์กรโทนี่และทางเลือกที่ปรีเนียต้องเผชิญให้กับเปล่าฟัง Really?
be making things up. ไม่ I wish ไม่ได้ it were โกหก made up. Unfortunately, it's all true. We don't have much time, Pela. Branya wants to get everyone's opinion. Wait, you're telling me I have to make this huge decision on the spot? At least give me a few seconds to think it over. Careful. นะ Get your clothes wet. Okay. I จีบ think หนู I've ยั got ง it. ตกใจดูแซบจีบหนูยังไม่จีบดูแซบไม่นอนเหรอเที่ยงคืนแล้วนะพรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหมไม่มีเรียนไม่มีธุระแต่ใดขอบคุณ1 ปิดฮาร์ปอุ้ยแล้วเขามาแจกแครอทเอ้ยไม่ใช่เลียนอนไปแล้วเอ้าแล้วจะนอนอีกไหมจะนอนอีกไหมหรือไม่นอนแล้วอุ้ยเพิ่งตื่นอีกสักพักก็งีบเพิ่งตื่นสักพักครับนอนครับจะนอนต่อIf it were up to me, พรุ่งนี้วันหยุด I'd probably agree to the enjoy IPC's conditions. holiday นะแต่ไม่จีบโถจูลูมีหนุ่มๆเยอะแยะแล้วจีบจูไม่ได้แล้วมันจบแล้วจูในชีวิตนี้มีแค่ตื่นเล่นเกมนอนเฮ้ยเดี๋ยวนะใจเย็นชีวิตเรามีมากกว่านั้น Careful now. NPC Get your clothes wet. NPC อย่ากระซิบข้างหูนี่เดี๋ยวนี้ให้ดูจู ลุงมีหนุ่มๆคนใหม่มาอวดอีกแล้วลุงไหนวะอันนี้ไม่ใช่เปิดให้ดูไปหรอไม่รู้จะเปิดให้ดูอีกนี่มีแต่คนอ่อนที่นอนเท่านั้นใช่ลุงอ่อนแอเดี๋ยวลุงก็จะนอนจบเพลงนี้ลุงก็จะไปนอนวันนี้ตีมค่ะวันนี้ตีมครับเดี๋ยว10 โมงเดี๋ยวตีมเกนชินตั้งแต่10 โมงแล้วนั่งเคลียร์ everything ซิงเกิลเบลที่เกนชินมีให้เราก็พรุ่งนี้น่าจะตีมยาวอยู่เพราะว่าขาดชั่วโมงอีกประมาณ11 ชั่วโมง Careful now. Don't get จดหมายแจ้งบอกว่ามันสตรีมได้19 ชั่วโมงแล้วก็นะสตรีมต่อไปด้วยนะได้เลยมันสตรีมอีก11 ชั่วโมงมันจะปิดจ็อบ ดูดีเทปะนั่นแหละหนุ่มกายภาพคนไหนคงนัด กายภาพถ้าตัดสินใจจะตกลงตามเงื่อนไขขององค์กรจะคอสไม่คอส ยังก่อนจะเย็นก่อนเขาจะมาแพทหนาๆมันจะกด Huh. วันเช็คคุ้มสิใช่ Any particular reason? วิเรามีเมนเหมือนกันเหรอ I've looked at some of the climate reports. อันนี้ไม่ใช่เมนแต่ว่าเป็นตัว Based ที่ on the data I've seen, น่ากดค่อย it'll ดี take 3 or 4 more generations for the snow to completely subside. ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าเห็นแค่ดีไซน์ผมก็รู้สึกว่าหุ้ยนี่แหละเก็บไว้ก่อนพ่อหนุ่มคนนี้ And that's assuming no other disasters occur. แต่คอสเพย์วีคหน้า We care more about วีคหน้า those ยัง in คอส the อยู่ present than the วีคหน้า future, ไป I can ไทยแลนด์ be เกมโช sure ว์ตรงนั้น Careful now. ไม่มั่นใจ Don't ว่า get จะ your clothes wet. กลับมาค่อยไลฟ์หรือว่าจะไลฟ์ก่อนแล้วค่อยออกไปงาน แต่ว่างานไทยแลนด์เกมโชว์นั้นไป2 วันจะมาวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ก็คอร์สทั้ง2 วันแล้ววันเสาร์ที่จะไปร้านคอลแลบรางดาวก็น่าจะคอร์สไปเหมือนกันส่วนวิกหน้าคอร์ส3 ชุดเลย ดีลุกชัด If the IPC is แต่ able ดู to ว่าใช่ bring นะ about immediate เบอร์แดง change, เหมือนกัน then I think that's a price well worth paying. มีอิมเมจใครดีลุกใช่ Building a better world for future generations sounds great, right? But is it any fun for the engineers and architects who are directly involved in แชทขึ้นช้าดีจังเลยเนอะแชทฝั่ง YouTube จะดีเลย์แบบระดับหนึ่งอยู่ I see. So compared to ผม a ก็รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่า distant and นั่นแหละ uncertain ขอให้ด้วย future, what you really care แต่ about ฝั่ง is ที่จะ making sure the จะดีเล people ย์น้อยกว่า around you have a good life. อย่าลืมเก็บดรอปนะใครเล่น StarRail ฝั่งพระวิจักอย่าลืมเก็บดรอปนะ Thanks for your อย่าลืมเก็บ input. ดรอป I'll make a มี note เพชร of your opinion. มีเงินมีสมุด Careful now. ขอบคุณสำหรับความเห็นนะเปล่าเอาล่ะเหลือใครอีกเราต้องไปถามพี่น้องนั้นเดาปะโอ้ยเดินติดเซอร์ว้าว Well, look who we have here! You and Marge paying us a visit.
What's the occasion? มีเรื่องสำคัญที่อยากได้ความเห็นจากเซอร์วอลนะ Sounds like something serious is happening. ใช่ซีเรียส You มาก better fill me in. เราได้ที่องค์กรโทนี่และทั้งเรื่องที่บรูเนตต้องเผชิญให้เซอร์วอลฟัง What? What? How is that possible? I need a moment to wrap my head around this. ขอพันหัวตัวเองแป๊บนึงนะ ไม่ใช่ ขอสรุปทุกอย่างแป๊บนึง Serval, we're racing against the clock. No time for head wrapping. It's okay. I've thought it through. If it were up to me, I'd sign the contract. หลานจีถึงนะสวัสดีครับหลานจี What? Hold on, are you เดี๋ยว serious? ข้ามคือสตรีมครับ I thought you'd be against it for sure. Surprised? My reasons are pretty simple. Signing this contract would mean we no longer have to worry about surviving. For most of the residents here, especially those in the underworld, that would be more than enough to persuade them. What does As make for sense นะ working for the company, people need to work no matter where they are, right? If the IPC tries to take too many ถ้าคนในองค์กรกล้ารังแกเราถึงเวลานั้นค่อยรวมตัวกันประท้วงยังไม่สาย You know, I've always longed for the stars since I was a child, which is why I devoted myself to science and the studying of the เข้าทางสโบเลยนะสโบที่แบบอยากไปท่อง If someone told me Okay. that I could do whatever research I wanted with only a small price to pay, I probably wouldn't hesitate. I see. I suppose that makes sense. แต่เท่าที่ดูมา Thanks ก็ for ยังไม่ your เห็น input. I'll make a ข้อ note เสีย of your จากการ opinion. เซ็นสัญญาอะไรนั่นหรือเปล่านะ ไม่รู้มันมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังกว่านี้ไหมโอ้นี่ไปหาใครเนี่ยเจ๊ผ่านหรอ ไม่ใช่ดันสวัสดีนะดัน Is that the Trailblazers? It's been a while. I didn't think you'd be back in เริ่ม Belobog สรุ so ปเสร็จ soon. คนนอนแป๊บได้เลยวิ It's been pretty แต่ทั้ง hectic ว่าง in the city lately. ทั้งว่างอย่าฝืน All these people dressed ผม in จะกล่อม black เป็นคนหลับ suddenly เอง showed up. อะไรเนี่ย Even the Silvermane guards have had trouble dealing with them. มีเรื่องสำคัญที่อยากได้ความเห็นจากนายน่ะ You need my opinion? I'm happy to help. So that's who they are. It's worse than I imagined. The Madam Guardian must be under a lot of pressure. Is there really nothing we can do to assist her? We're here to gather everyone's opinion on the matter. เรากำลังช่วยอยู่ช่วยเอาความเห็น But we're เรา running จะเอาความ out เห็น of ของ time. คุณ What's ไป your บอก take? ผู้พิทักษ์สูงสุด Why, I'd refuse the contract, of course. There is no room for compromise. Just look at them. Arrogant, stomping around here as if they own the place. How can such people be trusted? Who's to say they won't breach the contract? Faced with this sort of coercion, we must resist them with all our might. Surrendering is not an อันนี้ออก option. ไปเชิงช่างออกไป We must warn the ทาง Madam เชิง Guardian ช้า not ล to ม allow ซะส่วน herself ใหญ่ to fall into their trap. A แต่อาจ soldier's จะมี perspective กับ is ดัก always ก็จริงนะ valuable, Dun. สมก็เป็นชายชาติทหาร Thanks จริ for ง your input. I'll make a note of your opinion. แต่ถ้ามีข้อมูลแค่ตอนนี้ณตอนเนี้ยเราก็อยากจะเชื่อ Did we miss ไปทาง anyone in the overworld? ICPC นะ I think we asked just about everyone we needed to. เราคิดรู้สึกว่าฝั่งข้างล่างหัวร้อนเร็วเกินไป Seems like most people in the overworld are leaning towards signing the IPC's contract. We'd better hurry to the underworld and see what Natasha and Zila เดี๋ยวไป make ดู of it all. ความเห็นฝั่งเซเล่กับนาตาชา ถ้ามีข้อมูลในตอนนี้ผมอาจจะเป็นคนที่ตกลงเซ็นสัญญา แต่ถ้าเกิดมีอะไรมากกว่านี้ อาจจะเปลี่ยน เอาล่ะ If we're not on patrol, we should get some rest. อุ้ย ถ้าไม่ได้ลาดตระเวนก็ไปพักผ่อนเถอะ เอ้าไม่ เอ้าแล้วนาตาชาอยู่ไหน อยู่นี่ ไม่ได้อยู่นี่ ขอโทษ อยู่ข้างหน้านี้ What brings you two to the underworld? สปอยใช่สปอย Why the long เดี๋ยว face? ข้ามคุณคิรินครับเฮ้ย คิริว คิรินคืออะไร คิรินคือมอนในมอนฮันนัดมีเรื่องสำคัญอยากจะขอความเห็น จาก Seems นา a ตา little ชา out of the blue, but since you came all this way, it กระโดด must ต be บสิทธิ worth เพื่อดูข้อความ it. Go ahead. ฮะ ฮะ ไม่
ผมจะไม่โดนคุณหลอกมันไม่มีทาง There's a lot of information to take in. แก้เซนเซอร์นั้นได้ Both of you, I know you're in a hurry, but I need a moment to think. No stress, Nat. Just tell us what you really think. ไม่ใครเรียกผม I've thought about it. อ๋อไม่มีนา Well, if I were Bronya, อีกแล้ว I wouldn't sign it. I won't deny the offer on the table is a very tempting one. And if we refuse, Belobog will not only have the burden of a huge debt, we may also incite the wrath of a very powerful force. ใช่ถ้าปฏิเสธไปนอกจากจะ Even ยังต้อง so, ใช้หนี้ต่อแล้ว the ยัง quote I read back เป็ in นการ school came to me just now. ต้องต่อสู้กับ ICBC ด้วย Those who are willing to give up freedom for security will end up with neither. Living in the underworld. อุ้ยอันนี้สนใจเดี๋ยวนะ แต่ทีนั้นก็นึกถึงประโยคหนึ่งที่เคยอ่านเจอตอนสมัยเรียนประโยคที่ว่าคือผู้ที่ยอมเสียสละเสรีภาพเพื่อแสดงความมั่นคงสุดท้ายย่อมไม่เหลืออะไรทั้งสองอย่างนั่นสิแต่โทมัสก็ไม่ได้เล่าต่อนะว่าสุดท้ายแล้วดาวเธอไปจบที่ไหนตอนนี้ยังอยู่ดีหรือเปล่า It has taught me that this phrase is true. I'd rather trek through the frigid snow plains than live in a beautiful cage. Wow, that's a pretty convincing argument. Another vote for the against pile. Thanks for your insight, Nat. โอเคนาตาชาเลือกเห็นต่าง Those who are willing to give up freedom for security. I hope Bronya takes these words. เอาล่ะเซเล่โอ้ยไม่ใช่เซเล่โอเล็กเหรอ None other than the saviors of Belobog. To what do I owe the pleasure? To be honest, I'm อี surprised กแล้ว you even KFC remembered โฆษณา an ตอ old นเที่ยง geezer like me. คืนอีกแล้ว But อุ้ย I ผม can หิว tell เดี๋ยว by the แค่พูด look on your ที่ผม faces จะเห็น you're โฆษณา probably นะ not แต่ผม dropping by แค่ to พูด say KFC hi. ผมรู้สึกว่าแต่ผมไม่ได้กินนานแล้ว ผมกินไก่ทอดอย่างอื่นไม่ใช่ KFC มีเรื่องสำคัญที่อยากจะได้ความเห็นจากคุณนะ Let me guess. Something to do with these unruly people in ลงนั้น black คือใครไม่ showing อิ่มหรอ up วันนี้ everywhere? ก็อิ่มนะ แต่ว่า Well, ask away. ดึกแล้วก็ It just so ไม่ควรจะกินอะไร happens อีกแล้ว I'm curious about them myself. Maybe I can be of some help. I see. โห That's a tricky situation, all right. โบรนีอายุน้อยอยู่แท้ๆต้องแบกรับแรงกดดันที่ไม่เคยมีมาก่อนแบบนี้ Mr. Oleg, out of all the people we know in Belobog, you have the most life experience. The more life What do you think we experience should do? คุณอยู่มานานสุด Want to hear the truth? I'm afraid great ambitions and lofty plans no longer hold much appeal for an old-timer like me. If this IPC does indeed possess the magical power to restore Belobog back to its former self overnight, then I think the answer is clear. Have you considered the opposite? What about if we refuse? The reconstruction plan already sounds like an endless endeavor. And with the added burden of a massive debt, well, is that something we can manage on our own? โอเล็กดูเป็นคน What มีผล worries มา me กกว่า the most is how Lady I don't- Bronya will handle the backlash from her people. Will she be able to withstand the criticism? Is she prepared to carry the weight of a tarnished reputation for years to come? อ๋อโบรเนผู้พิทักษ์สูงสุดคนสุดท้ายฉันคิดว่าโบรเนเก่งพอนะ I think so too, but could you imagine having to hear names like the traitorous ruler for the rest of your life? Thank you for your thoughts, Mr. Oleg. Another vote for the 4 pile. เอาล่ะเหลือต้องถามใคร คาร่าเหรอ น่าจะคาร่าปะไม่งั้นก็สวรรค์อ๋อมันจะสวรรค์ไปกับโทปัสแล้วนี่ Miss March, big brother. What brings you to the underworld? Hey there, Clara. Is Svarog not around?
Mr. Svarog went out for a walk with a lady called Topaz. What? Topaz? Do you know where they went? I'm not sure, but Mr. Svarog promised he'd be back soon. What now? Svarog's super logical. We should definitely get his opinion. ยังมีคาร่าอยู่นี่นาความคิดเห็นของคาร่าเองก็สำคัญนะ True. Don Hung's always saying that Clara's really insightful for her age. เมื่อไหร่คาร่าจะใส่รองเท้าลูก Do you want to ask me something? เล่าเรื่องทั้งหมดให้คาร่าฟัง That's complicated. I don't know what to say. It's all right, Clara. No pressure. That's Just tell us how you feel about it. I think if we have a choice for the future, it should be everyone's decision. Because when I was playing with Hook, the moles, and the other kids, we talked about our dreams. Everyone has different dreams. If we accept Miss Topaz's offer, then doesn't that mean our dreams will never come true? Just taking away people's dreams like that. I don't know. It feels wrong. มันจะแย่ขนาดนั้นไหมนะ You're นั่น right. ดิ Children see the world as a place where anything is possible. Just the thought of our lives being predestined from birth makes me shiver. Thanks, Clara. Your thoughts mean a lot to us. งั้นก็เสียงเท่ากันละดิ3-3ป่ะเนี่ย สุดท้ายก็ยังเสมอกันอยู่ดี All that running around has worn me out. So, the final conclusion is... The votes are completely even. I don't know what to do. Both sides have really ถ้าถาม compelling เซเล่ก็คง arguments. ปฏิเสธอีกอยู่ดีอีเลยคนที่ยังไม่ได้ถามคงต้องให้บริเวณตัดสินใจเองแล้วล่ะ Right! We haven't asked Zila. She's probably still in the Great Mine helping the miners. Come on, let's get going. อย่าบอกนะปะทะกันอีกเหรอ ไม่ใช่ไหมซีล่าเซเล่ซีล่า Back so soon? Any news? Are you feeling all right? You look a little uneasy. มีเรื่องสำคัญที่อยากได้ความเห็นจากเธอน่ะ Important matter, huh? I can tell from your tone that this isn't gonna be a light-hearted chat. But I'm ready to hear it. เรื่องมีอยู่ว่าปิ๊บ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  I think I get it. At first, I thought it was just a few IPC ruffians overstepping their boundaries. Yeah, you didn't think the future of Belobog was at stake, right? Right. I need a little time to process this. As it stands, the votes are even. เฮ้ยกดดันเซเล่เฉยบอกว่าผลโหวตเท่ากันอยู่ถ้าจะเป็นตัวตัดสินที่ดี In that case, I abstain. เฮ้ยมาเหนืองดออกเสียงคิดดูทีดีไหมการโหวตของเธอสำคัญมากนะเธอต้องร่วมรับผิดชอบต่อเรื่องนี้สิ No, this responsibility rests on Bronya's shoulders. นี่โบรนี่เขาตัดสินใจ Mine. มีคนจะโหวตตั้ง2 คน She has far greater foresight than I do. She can see the bigger picture more clearly than I can. ใครจะโดดเบอร์โดนไล่ The vote is tied. If I were to give you my view, it would tip the scales and ตอนนี้ดึกแล้ว possibly impact her final choice. I'll respect whatever decision she makes, โดดตบ it's not my place to make it for her. Understood, Zila. This is a difficult decision to make, and everyone feels นี่ใกล้ differently แต่เวลานอน about แล้ว it. อย่าออกกำลังกายสิ It's times like these that a leader must stand up and do what's needed. Right. It's Bronya's decision. She knows what's at stake. She won't run away from her duty. I trust her wholeheartedly. เฮ้ยเชื่ออย่าง
Just let her know my reasoning. She'll understand. เขาเรียกอะไรนะเชื่อใจอย่างยิ่ง Well, it's all in Bronya's hands now. ว่าโบรเนียจะตัดสิน She ใจ has ได้ถูก to ต้อง make the final call. สุดท้ายแล้วก็เชื่ออะไรไม่ได้เลยโบรเนียมีความสำคัญต่อโลกใบนี้มาก เธอเชื่อในการตัดสินใจของโบรเนียหรือเปล่า Right? I'm glad Belobog has someone like her in charge. The time has come. Let's go fill her in. I'm curious to see how she's handling those Klapoth ministers. คนหนึ่งลงแล้วอีกคนหนึ่งอาบน้ำแล้วเล่นกีเกนชินยังกีเกนชินเดี๋ยวเล่นพรุ่งนี้ครับยังไม่เล่นเดี๋ยวพี่เล่นกิจน้องกรีแล้วก็อีเวนต์ใหม่ If we're not on patrol, we แล้วก็ should get some rest. เดินแบบขอบคุณตัง2,000ได้เดี๋ยวสปอยให้ฟังโอเคได้เลยลองโดนติดสแปมน่าจะไม่หรอก Whoa, the fort's packed. I've never seen this many people here before. นี่คือนักวิชาการใช่ไหม Oh, jeez, I can barely even hear myself think. วิดดูมจบสิ้นกันแล้ว How could you possibly consider this course of action? โรเนียนี่มันเกินควบคุมแล้วนี่หนักกว่าข้างล่างอีก March, you're back. So, what's the verdict? What do the people think? ฝั่งที่เห็นมากกว่าเหรอ People in both the overworld and the underworld. เราจะบอกว่าเสมอกันละ The final result was a tie. I see. I suppose everyone has their own way of seeing things. I can't say I'm surprised. เฮ้ยนี่ไม่ใช่ซูเมรุที่มีอาคาชานี่คือนักวิจัยนักวิชาการของเบโดบอกถามเซ่แล้วเซ่บอกว่าจะเลือกตามเธอเราต้องบอกอะไรเซ่เรียกงดออกเสียงอะ I should have known. That sounds like Zila, all right. Did you come to a conclusion with the ministers? Oh, it's so loud I can't tell what anyone's saying. It's pretty much the same situation here. Neither party is willing to compromise. The time has come to make a decision. This chaos cannot be allowed to continue any longer. เฮ้ยจะต้องเซ็นสัญญาแล้วต้องมาแล้วคาซิล่ะ All of you! I know what to do. เฮ้ย Wait. ปิดแม่ I have something to say to the Supreme Guardian. หุ้ยในที่สุดเขาก็ลงมาเจอกัน But aren't you? ใครคุณคือใครคือคุณฮัมโก้ Wait, is that the real you or a hologram? ของจริงมีไฟที่เน่า It's the real me, March. Real as they come. ตัวจริงตัวแม่ตัวมัมตัวพี่ Miss Himiko from the Astral Express? It's an honor. Thank you for all your help in our previous ขอบคุณที่ช่วยจีโคโคเลียรอบ things ที่แล้ว might have turned out differently without your support. ใช่ไม่กดเป็นคน Known of your arrival ให้ beforehand, the architects would have ดาว given เที you ยม a จีลง proper มาปะ welcome. I'm afraid สักอย่าง the current จากรถไฟ circumstances are quite exceptional. I understand, Miss Rania. No need ไม่ to ที่ explain. ไม่มีคาชา Your city is facing immense difficulties. My intention is simply to ensure เขาบอกถึงข้อมูล you ทั้ง have หมด all the relevant intel. เฮ้ยที่มิโกะมีข้อมูล แล้วรู้ได้ไง ตั้งหือเอาเมสเสจไปบอกเหรอ ตั้งหือเอาไอ้นี่เหรอแชทกลุ่มไปบอก ไปบอกที่มิโกะเหรอแม่วันนี้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรรอดแล้ว
แป๊บหนึ่งอันนี้ผมโดนสปอยไปแล้วว่าฮิเมโกะจะลงมาแต่ไม่เป็นไรผมอยากรู้ว่าเขาจะคุยอะไรกันนี่คือสิ่งที่ผมยังไม่รู้นี่คือสิ่งที่ผมยังไม่รู้ว่าฮิเมโกะมีข้อมูลอะไรอยู่ฮิเมโกะมีวิธีแก้ปัญหาเหรอทำไมไม่ไม้เดียวกว่านี้ล่ะ I hesitate to call it a solution, but I might have some information that might help. It is my hope that with this information, you will be better equipped as the Supreme Guardian to make a wise and informed decision. Information? Please tell me what you know, Miss Himiko. I happen to have a friend with knowledge of Topaz. What Topaz said about her home world is indeed true, which is why she believes that the IPC's takeover of Belobog is the only way of ensuring the city's survival. But there is one thing she intentionally left out. Not all worlds that have accepted the IPC's terms have been saved. นี่ไงแต่เกรงว่ามีอยู่เรื่องนึงที่ฝ่ายนั้นจงใจไม่พูดออกมานั่นคือไม่ใช่โลกทุกใบที่ตอบรับเงื่อนไของค์กรและจะได้รับการช่วยเหลือหรอกนะบางทีการตอบตกลงครั้งนี้อาจจะไม่ได้ทำให้เป็นระบบ Performing ecological reconstruction on a planet carries inevitable risks. การเปลี่ยนแปลงสร้างระบบนิเวศดวงดาวขึ้นมาใหม่แบบนี้ย่อมมีความเสี่ยง According to the intel provided by my friend, อัตราความสำเร็จ the success ของ rate การ for สร้าง the ระบบ ecological reconstruction of worlds อยู่ using ที่ the IPC's technology is 63%. แทบจะครึ่งเลยปะ Only 63% of planets succeed? That's not exactly comforting. เฮ้ยแต่ก็เป็นอัตราความสำเร็จที่หอมหวานอยู่นะจริงๆ 60% This is the overall average across all IPC projects. The success rate of projects personally handled by Topaz is above 80%. เขาไม่ได้มีคน She's เดียว undoubtedly มันจะมีคน one เดีย of ว the ไม่ได้ most capable people in แต่ her เคส field. ที่โทปาแล้วมาส่วนใหญ่อยู่ที่ 80% ความสามารถในการทำงานของเจ้าตัวถือว่ายอดเยี่ยมมากเฮ้ย I wanted to bring แสด these งว่าเราไว้ใจ numbers, โทปาได้ใช่ไหม these เนี่ย probabilities to light. I think it's only fair that you know all the facts before making a decision. 80 คูณ 60% Ultimately, it's up to you, Supreme Guardian, to make the final call. ก็จะกลายเป็น 48% แล้วหรอหุ้ยจริงๆมันต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะจริงๆแต่ก็เป็นตัวเลขที่เกือบครึ่งเหมือนกัน This information is of great help. Regardless of how alluring their promises may be, this contract is nothing more than a gamble. As a leader, I cannot let the future of Belobog hinge on a roll of the dice. จะให้เป็นเหมือนเรื่องการเสี่ยงดวงไม่ได้ Now that you've decided, I don't have to pretend to be impartial anymore. I think you're making the right choice, Branya. Astral friends, I have an idea, but for it to work, I'll need everyone's cooperation. I need some time to rally all the residents in the city, and then I'll meet with Topaz again. Please locate her for me. It doesn't matter where she is or what she's doing. And if the IPC is still trying to take over Belobog's assets, I ask that you do everything in your power to stop them. Oh. Don't worry. Leave it to us. We'll find her. It won't be easy dealing with her, but these two will help me get the job done. เยี่ยมเลยฮิเมโกะ Belobog's future is not for sale. And we'll never forget the friends who stood by us in our time of need. Not once, but twice. Stay safe, everyone. คุ
คุยกับน้ำบี้อีกปะเนี่ย ไม่ใช่พูดในนี้ได้เลยเจพานช่วยแชร์รายงานครั้งก่อนให้กับทุกคนในทีมโกรถไฟด้วยนะรับทราบท่านโบรเนียยิ่งเลทเท่าไหร่ยิ่งดีตอนทางนั้นประทะกันแล้วเหรอก่อนหน้านี้ผู้พิทักษ์สูงสุดมีคำสั่งให้ฉันนำกองกำลังซิลเวอร์เมนแล้วก็ออโตมาตอนไปรักษาการปิ๊บขออ่านก่อนสำหรับคิดจะทำเป็นศัตรูกับพวกเราอีกแล้วเหรอว้าวใช่ไหลเร็วจังเพื่อยับยั้งการแทรกซึมขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวตอนแรกการรักษาการก็เป็นไปอย่างราบรื่นจนกระทั่งโทปัสปรากฏตัวเธอเหมือนจะมีเทคโนโลยีพิเศษบางอย่างที่สามารถควบคุมออโตมาตอนทั้งหมดได้ในชั่วพริบตาดูเหมือนว่าเป้าหมายของโทปัสจะเป็นพื้นที่แห่งหนึ่งในส่วนลึกของเมืองทิเบตและไม่รู้ว่าทำไมซาวาร็อกถึงได้ปฏิบัติการร่วมกับเธอด้วยซาวาร็อกคิดจะเป็นศัตรูกับพวกเราอีกแล้วเหรอบอกว่าจะไม่ใช่แบบนั้นนะสัญชาตญาณของฉันบอกว่าสัญชาตญาณบอกฉันว่ายังมีสาเหตุอื่นอยู่เบื้องหลังอีกแต่ตอนนี้ยังยืนยันไม่ได้อย่างน้อยตอนนี้พวกเราก็รู้ว่าต้องไปทำหาโทปัสได้ที่ไหนแล้วนะออกเดินทางกันเถอะมาสตรงนั้นได้เลย Shepard should be waiting for us in Rivet Town, right? Here we go again. Back to our old stomping grounds for another adventure. ขึ้นลงแบบนี้ไม่เหนื่อยหรอกจริงๆเวลาช่วยด้วย If we're not on patrol, we should get some rest. เราใกล้จบยัง He really said that to me. The Supreme Guardian has briefed me on the situation and asked that I assist you in locating Topaz. Ready to enter Rivet Town? We'll go in. Keep your guards up. We might run into IPC agents ahead. มี2 ดันเจียนเหรอถ้าตั้งเป็นตีแบบนี้ได้ปะใครนะฮัมโก้มีนัวโหมีนัวมีโนเวลน่ารักจังแค่เห็นก็ว่าตาย เฮ้ยแต่มันดูเป็นที่จมูกนี้นะ แต่ประเด็นคือของอ่ะมีหรือเปล่าไม่มีค่ะเดียวกันทางด้านโทปัสกับวารอกอันนี้คือโรงผลิตหุ่นยนต์ที่ว่าเหรอ Wow, would you look at that? Huh. I never would have guessed it'd be here. สนามแข่งโปเกมอนนี่ไม่ใช่ But I don't see any mech or weapons. This place is completely surrounded by mountains. Surely they can't be. อ้าวอันนี้ภูเขาปลอมเหรอ Affirmative. The weapons are concealed within the towering rock formations. เฮ้ยซ่อนอยู่ในผาหินที่สูงตระหง่านนั่นแหละ No wonder we couldn't find the automaton factory. It was right under our noses all along. Wait a minute. You said these weapons have been hidden here from the very beginning? That means the architects of Eurillo 6 never used them in their fight against the Legion. นั่นดิ Correct. After the IPC departed from this world more than 700 years ago, no one has possessed the necessary knowledge for activating these weapons. อ๋อแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าจะต้องใช้ไง The IPC blueprints to construct replica automatons. However, the overwhelming majority of the combatants, commanded by Elisa Rand, were human. I see. The stories about this world are truly captivating. ก็เลยออกไปต่อสู้ทั้งที่เป็น I would like to แก๊ง ask มนุษย์อ you ยู่ a ดี question, Topaz. You're awful polite for a big robot. Ask. Don't be shy. If the IPC does not intervene, this world is doomed. Are you convinced of this conclusion beyond any doubt? Yes. I've gone through countless case studies, and they all point to the same conclusion. สุดท้ายทุกโลกที่เคยโดนสเตอรอนลูกรานนั้นไม่มีโลกไหนที่หนีพ้นช่วงชะตาของความดับสูญได้เลย On the surface, things may แม้ appear จะได้รับ to การ be ช่วยเหลือ getting จาก better แอส since ทร the เร last เซและภายนอก lent a helping hand. ดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดี Sooner or later, แต่พวกนี้ล้วนเป็นเพียงการพักหายใจชั่วคราว แ
ไม่ช้าก็เร็ว looming crisis can often วิกฤต lie ระ hidden ยะยาวมัก beneath จะซ่อนอยู่ภายใต้เปลือก illusion นอกของความเจริญ prosperity, รุ่งเรือง unnoticed by many. คนทั่วไปไม่มีทางรู้ได้เลย Understood. Understood. That's it? You don't have any thoughts on the matter? Emotional readings indicate that your response is sincere and accurate. That is all I wish to confirm regarding this matter. จริงว่าโกหกหรือเปล่า While my opinion on the future of this planet may differ from yours, it ultimately holds no weight. I am merely a tool, not a decision maker. แต่สำหรับเห็นต่างกับโทปัส If only my colleagues had the same self-awareness as you. Come on, Numby. We've got some assessing to do. ประเมินอย่างละเอียด assessing ฮะ อะไรนะ ไม่รู้สักอย่าง หมูเธอชอบสำรวจสินะ Topaz disappeared after leaving Rivet Town. ค่ะจะใช่ In her แต่น้องดู absence, เป็นหมูที่ her subordinates flooded in and took over. เพราะเดินดูท่องไปด้วยอยู่แล้วนี่ The IPC soldiers are well equipped. It wouldn't be wise to fight them head on. Captain, what do you have in mind? You're right, Miss Himiko. We'll be using the automaton stealth bomb to cover เฮ้ย our tracks. สเตลบอม Automaton stealth bomb? I'll explain later. Let's get moving. มันดูฟังเหมือนเป็น โปรเจกต์คามิคาเซ่ไงอย่างไรเราจะระเบิดตัวเองตายเหรอ สเตลบอม ประตูปิด Look, down there! It's the IPC! Keep noise to a minimum, everyone. We don't want to alert the enemy to our presence. โอเค It's time to deploy the automaton stealth bomb. ก็คือดับเบิลจิพาด Are you ready? Use the automaton stealth bomb to wipe out the IPC threats. ไม่พร้อมแต่ทอยมีแค่บอกว่าพร้อมแล้วล่ะ Remember, ทำไม try to avoid being noticed. Remaining hidden will increase our chances of success. ทำให้ศัตรูทั้งหมดภายในขอบเขตการโจมตีหมดสติ หากศัตรูรู้ตัวกันถ้าได้จะล้มเหลวทันที พยายามหลีกเลี่ยงสายตาแล้วก็ใช้การวิ่ง โอเค ต้องแบบนัดเดียวจบด้วยเหรอ Oh no! They saw เป็น right อย่างนี้นี่เองถ้าเกิดแพ้ It's all right. We prepare. เฮ้ยเตรียมไม่เยอะเหรอ ได้เลย เอา Remember, ล่ะโดนระเบิดตูดแน่ Wow! We wiped them all out in a single แล้วดูเหมือนผู้ก่อการร้ายจริงๆนะจริง all efficiency. it's a shame we had to resort to this method, but we had no choice. You Silvermane guards sure are a righteous bunch. I've seen standard issue robots like these before. It's an IPC field team leader. Correct. The exterior is similar to the Grizzly, but its weapons and armor are more advanced. Hopefully, the automaton stealth bomb will still be effective. Let me know when you're ready. พร้อมแล้ว Are you ready? Remember, ต้องนัดเดียวจอดด้วยใช่ไหม อย่าหันมานะ Woohoo! The coast is clear.
To be honest, I didn't think it would be so powerful. Good thing everything went according to plan. This is the road that Topaz took when she left Rivet Town. Let's find her and tell her about Bronya's decision. This time, the gloves are off. คือถ้าเป็นแบบเก่ามันจะโดนไอ้นั่นใช่ปะลูกกรงมันจะปิดอยู่มันจะไปต่อไม่ได้อ๋อถูกแล้วกำลังงงอยู่ว่ามันแยกเป็น2อันล่างเป็นซับมินิเควสของด้านนี้ Mr. Svarog? ต้องระเบิดสวรรค์ทิ้งเปล่าใจเย็นนะ I hope Topaz and her IPC henchmen didn't hurt you. Greetings, outsiders. System functions are normal. สวัสดี I have had no outsider ผู้มา conflict เยือน with the IPC's representatives. สวัสดีนะนึกว่าต้องเป็นคู่ต่อสู้กับนายแล้วอีก Such a result would be highly undesirable. นั่นคงเป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่ที่สุด Topaz is ahead. She had the means to force me to comply with her orders, but chose not to. From her perspective, อ๋อสรุปก็เป็นหุ่นยนต์โดนโทปัส preserve ไม่ได้เหมือนกัน Belobog is by incorporating it into the IPC. While I do not agree with her viewpoint, I lack the computational power to provide evidence to the contrary. While it is unlikely, I still encourage the avoidance of any potential conflicts. Unlikely potential? Meaning there could still be conflicts. Don't worry, March. The Express never pursues conflict as a first means. But if it comes down to it, we won't back down either. That's how it's always been. Himiko's right. As long as we can look at ourselves in the mirror and know we did the right thing, that's all that matters. จะคุยกับซาวารอกแป๊บนึงซาวารอกไม่คุยด้วยวายลงลิฟต์ฝึก Why would Topaz come here? Is she looking for something? It's possible. Many mysteries lurk beneath the surface of this world. มันดู I'm with you. มาลานบอสไฟ Will of preservation. Oh, hey there, Slowpokes. I was starting to think you weren't gonna show up. This lady next to Miss March looks oddly familiar. รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาจังฮัมโกเอง Pleasure to meet you, Miss Topaz. I'm Himiko, the Astral Express's navigator. Oh, wow. Navigator ของรถไฟ I remember now. The illustrious Miss Himiko. Some of my colleagues dream about meeting you. หุ้ยมี FC ฮิมิโกะ FC เยอะจังฮิมิโกะดังขนาดนั้นเหรอฉันมีแฟนคลับบ้างไหมเนี่ย ไม่น่านะแต่น่าจะดังจริงๆแหละว่าเป็นคนซ่อมรถไฟนี่ให้รถไฟขบวนนี้ออกมามีครั้งหลังจากที่อะคิวลี่ตายใช่ปะก็ต้องดังแหละ Of course, the Nameless have quite the reputation. You're following in the footsteps of the great Akavili after all. I'm pleased to see how well everyone's been getting along. Topaz, based on your greeting, I presume you have a good grasp of the current situation? Of course. The deadline has already passed, but Bronya still hasn't signed the contract. I think I can guess what's holding her back. Please, don't misunderstand us, Miss Topaz. We have no intention of opposing the IPC or its board of directors, but we have very dear friends on Eurilo 6. Standing idly by and watching them sign an unfair contract goes against everything the Nameless are about. Miss Himeko, sorry for interrupting, but
This doesn't sound like a negotiation. ดูไม่เหมือนการเจรจา We needn't waste our time, March. She made her decision 10 minutes ago. ฮะ There's no fooling the Astral Express. You're absolutely right. โทปัสตัดสินใจไปแล้ว Differing views don't necessarily mean one person is right and the other is wrong. However, to keep things moving forward, there's usually only one solution. เดี๋ยวนะ Huh? What do you mean? ที่ต้อง My ต่อสู้ superiors have granted me the approval I need. เรื่องบทอนุญาตแล้ว What อนุมัติอะไรหยุดเดี๋ยวนะคำขอแล้วอยู่ทุกคนเหรอ ใช่ไหม I wish. บ้าเหรอ So many มาที่นี่มาหยุดงานไม่ใช่ I won't keep you in the dark any longer. ยี่บอกนะว่า Approval to launch an attack on the members of the Astral Express. อุ้ยเขาจะตีกับเรา ที่เราต้องต่อสู้ไม่ใช่หุ่นยนต์โกงแก๊ง Secret to getting something over the line. แต่เป็น Always be ready to turn the table. Go Numby. อ่ะโหแล้วมาเป็นแก๊งไม่ใช่แค่ต่อสู้กับ Under my wing โทปัส have no room for error. อะไรโกนเดี๋ยวหูเธอดีเนาะทั้งพิมพ์ข้อความได้ทั้งฟังรู้เรื่องแล้วก็รีเซ็ตผ่านได้ จริง ที่สุด เลยเว้ย You've got a lot of nerve. You can't run. You won't get away. เอาล่ะ ไปเลย Try that again. มันไม่ได้สู้กับโทปัสหรอก โทปัสอะน่าจะส่งเดอะแก๊งมาตีกับเรา ใช่ไหม ประเด็นคือในไอดีในที่ส่งของเราที่ส่งไปเนี่ยใส่ดีกันครบหรือเปล่า น่าจะไม่ดูจากดาเมจแล้วหดหูมาก ดาเมจโคตรหดหูเลยว้าวว้าวเรานั่งดูได้ Try that again. Lance! Forward! Lance forward You can't run. ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ตายมันจะตาย A will เรา forged เชื่อ in มั่นใน ice. Never เจปปี้ falters! มีนา แล้วก็ Watch this awesome move. ไฮลัสมาที่ร้านพี่สวัสดีฮัฟฟู Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no ลุงนั้น exception. เอาตัวละครที่ไม่ได้ปั้นมาเล่นในเรื่อง Try that again. กำลังรู้สึกว้าวดาเมจคือแบบปุ๊บปีมาก You can't run. เล่นวันนี้จบตอนไหน โอ้ย Try that again. You won't get away. ดาเมจตัวที่ควรจะเป็นดาเมจคือ Forged in ice. ไม่ Never มี falters! ยังไงครับลุงนัทผมมาทักทายก่อนไปนอนนะครับลุงนัทจริงๆไม่ใช่ลุงนะครับ ได้เลย วันนี้ร้านพี่เดี๋ยวลุงก็จะไปนอนเหมือนกันหลังจากจบวันนี้อุ้ยแต่วันนี้นอนค่ำใช่ไหมหมายถึงนอนกลางคืนไม่ได้นอนบ่าย วันนี้หาขอบคุณที่นัดมา You can't run. Watch this awesome move. เอาชับโมลุงนัดไหนมาไม่ Is that Try all? that again. โอ้ย Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. โอ้ยดาเมจขนาดนี้ไม่ได้จะตาย A will forged in ice. Never falters! You can't run. Here. Hit! โหแล้วมันฮิวกันไปฮิวกันมา มันจะตายใช่ไหมเหลือจะเชื่อแล้วไม่มีใครเบรกก่อนมันได้เลยนะ ว้าว Try that again. แช่แข็งมัน มัน Watch จะได้ไม่ฮิว this awesome move.
ดาเมจน่ารักเกินแล้วมีกี่เวฟอะ3 เวฟผมไปเปลี่ยนตีทันไหมเนี่ยเล่นมือละไม่งั้นเราก็จะตั้งโลนแบบนี้อีกนานสักพักหนึ่งอะI have something for you. I have something for you. You can't run. Lands at the ready. Time for an overhaul. Perhaps humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. Tough luck running into me. ยูติงก็ได้ด้วย Hope you're prepared. แย่มาก Lance ablaze. Lance! Forward! I have something. Try that again. ในที่สุด แก๊งที่แพ้น้ำแข็งกับไฟก็ออกมา Try that again. Gotta try hard. Watch this awesome move. You won't get away. This Ew. ends here. A will forged in ice never falters. That ดาเมจแล้วน่ารักมากเลยอะจะตายไหมวันนี้ใช่ไหมจะตายไหมวันนี้ ตายแหละ Humanity never conceals its desire to control the heavens. ปรากฏว่าตายเฟสสุดท้ายโดนบอสกระทืบ แต่บนนั้นแต่ในเนื้อเรื่องมันไม่มีซีเรียสนี้หรือเปล่าวะ มันไม่น่าดุขนาดนั้น ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก Try that again. it'll heal. Try that again. Gotta try hard. Watch this awesome move. You won't get away. This ends here. Time for an overhaul. My turn. I'm on guard. Lance ablaze. Lance! Forward! You can't run. In the name of Len, a will forged in ice never falters! Try that again. I have something for you. You won't get away. You won't get away Perhaps humanity never conceals its desire to control the heavens, Bot and I'm on no exception. Is that all? You can't run. โอ้แล้วเสกมา It'll heal. Time for an overhaul. ดาเมจแล้วยิ่งน่ารักอยู่ Hope you're prepared. Lance at the ready. Try that again. Gotta try hard. Watch this awesome move. อ่ะบอสลงก็น่าจะจบใช่ไหมห้องท้าย You won't get away. โถอุตส่าห์รีบๆจะไปนอนติดที่ปาร์ตี้ I เรา have something for you. ดาเมจน่ารักเกิน In the name of Len, a will forged in ice never falters. Tough luck running into me. You can't run. I'm on guard. Try that again. Lance ablaze. Lance! Forward!
ฮ้ยทำไร You can't run. ยิงมายิงกลับไม่โกง It'll heal. Perhaps you still don't. Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. ถามจริงทรมานตัวเองอะดาเมจมันไม่มาก You won't get away. ผมจะร้องไห้แล้วบอสเลือดเท่าไหร่ It's time. เยอะ Try that again. I'm okay. You can't run. มีกดใจก่อนปะเนี่ย In the name of Len, a will forged in ice never falters. แล้วโดน Tough luck running into me. โดนหนวดเผาไหมแบบเบาเท่านี้ Lance ablaze. Lance! Forward! You won't get away. นี่คะแนนปฏิบัติการวัด Try that again. You can't run. มันเป็นบัฟฝั่งนั้นใช่ไหม Humanity never conceals its desire to control the คะแนน heavens, ปฏิบัติการ and I'm no exception. ถ้าเราเบรกได้ส Try ปีด that ได้ again. แต่มันทำอะไรได้ I'm okay. ผมเหนื่อยใจผมผิดไปแล้ว ผมจะ ไม่ทำอีกแล้ว Gotta try hard to Sao watch lại? this awesome move. You won't get away. ยังไม่ถึงครึ่งทางนะประเด็นร้องไห้ได้ไหม You're annoying. Lance at the ready. สู้ได้ถึงตีหนึ่งไหมผมก็กลัวเหมือนกัน You ผม won't จะร้อง get ไห้ away.มันมีจำกัดเทิร์นปะเนี่ย A will forged in ice never falters. Try that again. You can't run. Hit! Lance! Forward! You won't get away. เล่นอีกก็ได้ Try that again. เห็นแล้วงุนงิด Perhaps you Well, voilà. humanity never conceals its เขาลองไปเปลี่ยนตีมา desire to control the heavens, and Bên I'm này. no exception. This ends here. แล้วเอาไปวิ่งเปลี่ยนตีแล้วเข้ามาเล่นใหม่ อันนั้นจะจบเร็วกว่าปะโอ้ย You've got a lot of nerve. You can't run. ผมจะไม่ทน ถามจริง เปลี่ยนที่ตรงนี้ไม่ได้เหรอ โอ้ my god Oh, hey there, Slope. อ่ะ แต่ผมวิธีแก้ The best ให้มัน kept secret to getting something. ไม่หยุดตรงนั้นหยุดตรงนั้นโทปัส no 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 ในเมื่อเธอเลือกแล้วเราก็เลือกเหมือนกันแย่มากโทปัส
ดูดีมีนาแก้ผ้าไปลงสนามทุเรศมากเราไม่ได้ร้องไห้เงทุกอย่างจะจบลงที่ตรงนี้ใส่อะไรดีเศร้าจังวะทำไมมันเศร้าขนาดนี้ซึมและเรามีอนุรักษ์ตั้ง3 ตัวเพื่ออะไรก็ไม่รู้ Will of preservation. I'm with you. The best kept secret to getting something over the line? Always be ready to turn the tables. Go, Numby. เปลี่ยนเถอะแต่ใส่ของได้ใช่ถ้าไม่แค่ใส่ของไม่สามารถแก้สมาชิกตีได้เพราะถ้าจะแก้นั้นต้องออกไปเริ่มเดินเข้ามาใหม่เห็นแล้วเนี่ยทรมาน Try that again. นั่นคือดาเมจที่เพิ่มขึ้นเหรอ Gotta try hard. Watch this awesome move. มันก็ดีขึ้นแหละ You can't run. You won't get away. Try that again. You can't run. A will forged in ice never falters. Lands at the ready. Tough luck running into me. Gotta try hard. Watch this awesome move. Try that again. You can't run. Hope you're prepared. Perhaps humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. It's time. Lance! Forward! Try that again. You've got a lot of nerve. You can't run. โอ้แล้วขยันฮิวกันจัง I have something for you. Try that again. In the name of Landau, a will forged in ice never falters. Gotta try hard. Watch this awesome move. แล้วเจ๊ผ่านในเรื่องไปไหนอ่ะได้บอกว่าฉันเจอมากับเรา You can't run. You won't get away. Perhaps humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. I'm on guard. Try that again. In the name of Landau, a will forged in ice
never falters. Time for an overhaul. Lands at the ready. Lance! Forward! You can't run! Try that again. Gotta try hard. Watch this awesome move. เป็นเจ้า เอากดผิดกลางโลกเฉย Tough luck running into me. I have something for you. You're annoying. In the name of Lance, ขอโทษลืมกลางโลกเสียใจไว้นะมีนา My turn. it'll heal. You can't run. Gotta try hard. Watch this awesome move. You won't get away. This ends here. Perhaps humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. I'm on guard. ตาเมจแล้วน่ารักจัง Try that again. Lance ablaze. เราไม่ได้เพราะอยากจบตาติงคิว Told ช่วย you ด้วย I'd fight. ผมอยากเอาไปเปลี่ยนบัตตี้แต่มันไม่ได้ขอนอนละวันนี้ก็พูดจุนอยากจะ Time กรี for ด an ร้อง overhaul. ทำอะไรเนี่ยเล่นเข้ารวมไปเล่นเข้ารอบที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้เอ้าพี่ตะYou won't get away. You won't get away ที่แปลว่า In the I name won't of go Lance, away a too will forged in ice. Never falters. Gotta try hard. Watch this awesome move. You can't run. Here. บางทีผมก็คิดผิดที่เอาลายคนนั้นใส่ให้นี่นะมาดีร้านไอ Gotta try hard. Watch Let me this remember. awesome move. อุ้ยเอาคุณแรกแต้มครับ วันนี้ไม่มีคาบก้าอยู่เพื่อนไม่ได้หยิบคาบก้ามาแต่เราจะสู้กับพี่เมโกะ Humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. Lance at the ready. ทรมานอ่ะ เล่นตีนี้ เล่นตีนี้ไม่ได้ปั้นเลยเราบอกฟันดีนะนะฟันดีทำไมจัง Tough luck running into me. กี่โมงละตีหนึ่งแล้วเหรอตีหนึ่งเร็วจังที่นุ่นก็ตีสามแล้วใช่ไหมจังฟันดีครับฟันดีพรุ่งนี้นัดอยู่วันนี้นัดเลยเล่นเกมดึกได้นิดนึงขอบคุณที่แวะมาบอกฟันดีลูก I have something for you. แล้ววันนี้ก็คือลุงไม่ได้เปิดไปจุ่มใครเลยลุงนั่นทะเลาะกับรางดาวติงอยู่ A will forged in ice. ใคร Never เป็นวันฝันดี falters. นะครับพรุ่งนี้ที่ประเทศไทยเป็นวันหยุดใช่ไหมหมายถึงวันนี้วันที่13 enjoy your holiday นะลุงก็จะ enjoy เหมือนกัน Lance, forward. Is that all? Can't run. Try that again. มีนาเคาน์เตอร์หมดไม่สนลูกใครเดี๋ยว You can't run. Wait. Gotta try hard. Watch this awesome move. มันจะจบ You won't get ล away. ง My turn. ในวันนี้ จริงๆนะ ไอตัวกระจายมีคนหนึ่งมาฟออุ้ยวัฒวิทย์เหรอ
อ้ยทวิตเตอร์หรือทวิตชื่อตกใจทำไม This ends here. Try that again. Lands at the ready. You won't get away. เห็นแล้วสาวเรามีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมไม่มี Perhaps humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. Hope you're prepared. ทวิชเจ้าของสตรีมที่มีคนเอาชื่อไอแปะเจ้าของสตรีมที่มีคนเอาชื่อไอแปะคนนั้นเหรอใช่คนที่เราคุยกันวันหรือเปล่า What's wrong? Afraid of what I might do? Gotta try hard. Watch this awesome move. ใช่เราก็ปล่อย I'm on guard. ปล่อยไปตรงนั้นแหละไอ้จังตกใจสะดุ้งพอโอ้นะไอ้ไว้จะนอนละได้เลย In the name of นอนแล้ว land forged in ice. นอนแล้วปล่อยมันไปโอ้นะ Try that again. ปัดไอ้คนมาโอ้ย You can't run. Hit. Scratch. Try that again. พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วใช่ไหม Lance. Forward. ไม่ถึงวันเนี้ยวันศุกร์แล้ว You won't get away. Gotta try hard some. Watch this awesome move. You won't get away. ใครจะนอนฝันดีนะครับดึกแล้ว Humanity never conceals ขอบคุณ its ที่แม่ desire มา to บอกฝัน control ดี the ลูก heavens, and ขอบ I'm คุณแรก no แต้ม exception. กดผิด In the name of กลาง land, a กลาง will ต่อไป forged in ice. Never falters. ผมแบบเล่นไปจริงละที่ต้องครูมีแค่ให้ตัวละครดีแต่บอส It'll heal. You can't run. Go away. Tough luck running into. เฮ้ยเรามาถึงครึ่งทางแล้ว Not a scratch. Can't run. My turn. Gotta try hard. Watch this awesome move. You won't get away. เห็นดาวเห็นแล้ว Perhaps humanity Totally. never conceals its Oh, desire to tama control lang the pa. heavens, and I'm no exception. Try that again. เป็นความผิดของผมเอง Here. A will forged in ice. Never falters. You can't run. โอเคจะตีใครมีนาก็โดนอยู่ดีเพิ่งมีนายืนอยู่ข้างเจพาร์ Try that again. Gotta try hard. Watch this awesome move. You won't get away. You can't run. เฮ้ยเขาแปะส่งเราทำไม Tough luck running into me. You won't get away. I have something for you. you won't get away นะไอต้องทำงานยาวอีกหลายวันเลยอุ้ยสู้ๆนะไอจังสวัสดีครับลุงนัทไอจังอยู่ดีทีวันไหนหมายถึงจะมีวันได้เบรกวันไหนจริงๆลุงนัทเสาร์อาทีนี้ก็ไม่ได้หยุดวันศุกร์นี้แล้วก็หยุดอีกทีพฤหัสกับศุกร์หน้าธนาคารครับโอเค Try that again. สู้ In the name of land, a will Iki wan. forged in ice. ศุกร์เสาร์อา Never ทิตย์ falters. จันทร์ My turn. มี4 วันเนี่ยโอ้ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
สู้ได้จัง Gotta try hard. Watch this awesome move. You won't get away. จะปลอบใจด้วยกันบอกว่าเอ็มไอจังก็ได้หยุดคนลุงนัท ได้ไหมไม่ได้ลุงนัทชิงหยุดแล้ววันนี้ก็คือวันศุกร์ลุงนัทชิงหยุดไปแล้วแต่ว่าไอ้จังจะได้หยุดกดลุงนัทไอ้จังจะได้อยู่วันอังคารแล้วจะได้อยู่ที่วันพฤหัส It won't be so easy, Nick. Perhaps humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. Lance at the ready. Lance! Forward! ฉันมาทำอะไรที่นี่ มันโอเคเว็บไซต์ไม่ใช่ตายแล้วโทปัสโผล่นะ ผมจะกรี๊ด You can't run. I'm on guard. จริงๆผมไม่ควรจะแข่งไอ้ตัวใหญ่ ผมควรปล่อยให้มันตีมา มีนานจะได้เคาน์เตอร์มันกลับไป You can't run. In the name of Landau, a will forged in ice never falters. Gotta try hard. Watch this awesome move. You won't get away. You won't get away. This ends here. มันจะตายแล้วใช่ไหม วันศุกร์หน้าก็หยุดไปฮาโกเนะอุ้ยศุกร์หน้าลุงก็หยุดไม่นอนลุงจะไม่นอนรู้แซวว่ารู้แซวยังไม่นอนเหรอ Perhaps humanity never conceals its desire to control the heavens, and I'm no exception. มันหยุดทีก็คือเอาใหญ่เลยไม่เป็นไรลุงไม่ต่างกันอุ้ยสักทีชนะแล้วเก่งมาก เราขบวนรถไฟที่เบลอัพไม่เต็ม No wonder the Astral Express is so ของก็ไม่มี highly regarded. Finished warming up? Now it's my turn. ฮะ Stop! All of you. ขอบคุณที่หยุดมัน ขอบคุณที่หยุดมัน ผมแบบ You're here just in ถ้า time. ตึงกว่านี้คือตีผมไม่สามารถไอ้นั่นได้แล้ว ตีเที่ยวมาตอนนี้แบบไม่พร้อมสู้ทั้งนั้น Guardian. Supreme I was starting Guardian to wonder whether you'd left the Express crew to fend for themselves. That would hardly be becoming of you. I would never do such a thing. There was an important matter that required my ใน attention. เมืองมีเรื่องสำคัญมากที่ต้องจัดการ More important than this? Yes. I think you'll understand the significance once you see it. In short, I need you to help us อยากขอให้ evaluate คุณ our current ช่วยประเมิน progress. ผลลัพธ์ในปัจจุบันของเราหน่อย Help you? That's interesting. I was under the impression you'd already decided to obstruct our operations here. I have read your letter word for word, Miss Topaz. And your childhood experiences truly touched me. Your hometown once experienced a similar catastrophe to Yorillo 6. So I can understand your perspective on the issue and the position you have taken. It's because of this empathy you have that I still hold out a glimmer of hope. Despite all that's happened, I hope we can still find common ground through peaceful means. I have to admit, talking to you is always such a pleasure. I apologize for my behavior just now. It was inappropriate. I admire your determination. มันดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ This far, I've changed my mind. I'll hold off a little longer and see what you have to show me. But remember, winning over the higher-ups won't be easy. I understand.
That's why I've been taking things one step at a time. The first step was changing your mind. Members of the Express, we'll need your help too. พวกนี้จะทำอะไรการถ้าได้สำเร็จผมจะไม่เอาที่นี่ไปอีกจนกว่าจะไปปั้นให้มันเรียบร้อยบ้าจริง What a dismal sight. This district. Have you been here before? ยับเยิน Yes. This is where we put an end to it all. ใช่ข้างหน้านี้จะไปถึงลานบอสไฟโคโคเรียปะ That's right. โอเค เหลือจะเชื่อไปที่ Corridor of Fading Echo แล้วดูว่าบรูเนียจะพาพวกคุณไปที่ไหน Kyle, sorry for the delay. Are we clear to proceed? The path ahead is clear, Madam Guardian. You and your companions can proceed north without hindrance. Okay. Excellent. Without hindrance. The mountain road ahead is a little treacherous. Watch your step. Let's go. What is this place? Pillars of We've never Creation. been here before, right? เราไม่เคยมาที่นี่ We've only recently discovered this domain. เพิ่งค้นพบล่ะ Let's keep moving forward. What I want to show you is just ahead. มันคือแบบใหม่ของเขาเรียกอะไรเสาหลักแห่งการสรรสร้างเหรอแต่ก็น่าจะเป็นที่นี่ปะที่จะมีโรงงานหุ่นหรือเปล่าไม่รู้แต่เรามีหุ่นยักษ์ตัวใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงนั้น1ตัวก็ต้องไปตรงนี้อุ้ยหนูคุณเบลจะต้องชอบอันนี้แน่ๆเลย Look, the people of Belobog have not given up. I just want to give them a chance. ฉันแค่อยากจะให้โอกาสพวกเขา Do you two recognize that broken down machine over there? จำตัวใหญ่ที่แตกเป็นชิ้นๆอยู่ตรงนั้นด้วย Engine of Creation ที่โคโคเรีย I thought you might. Miss Topaz, I know you've done a lot of research into Belobog. I was wondering if there was any information on the engine of creation in your records? Not at all. Which is why I find it so incredible. Such a massive feat of engineering, yet there's not a single mention of it in any of the Strategic Investment Department's reports. I may know the reason why. The engine of creation was constructed solely by the people of Belobog, without any external assistance. Oh. The project was led by the first Supreme Guardian, Alyssa Rand. While warriors fought on the front lines, the engineers worked tirelessly behind the scenes, designing and constructing it. So what you're saying is the engine of creation ไม่ได้พึ่งองค์กรสันติภาพดวงดาว Belobogians เจ้านี่ themselves? Yes, but not entirely. The engine of creation was commissioned for combat shortly after its completion, and played a significant role in the battles against the Legion. But Alyssa Rand had a long-term vision, one that nobody anticipated. For a long time, this feat of engineering was codenamed the Geological Reconstruction Unit. Geological Reconstruction It was actually Unit. given a much grander purpose. To help the Belobogians rebuild their homeland and restore their world to its former glory, after driving away all those who threatened it. Remarkable. A
A vision that would transcend both time and generations of Belobogians. Madame Rand was truly an inspiring leader. Not to take away from the Supreme Guardian in front of me. She's quite the inspiring leader as well. Thank you. But I didn't really do anything. Oh. Okay. All I did was bring the people of Belobog together and make them aware that our hard-earned freedom was under immense threat once again. If we want to preserve this freedom, we must act and show those who doubt us that we Belobog have the will and the ability to control our own destiny. The outcome of our mobilization speaks for itself. The children of Belobog have made their decision. They have chosen to preserve this homeland with their own two hands. I must say, I didn't anticipate this at all. Oui. I'll fight for this opportunity for you, Branya. I shouldn't have conflated your own circumstances with my childhood. That was a serious lapse of judgment on my part. My world never had a resolute leader, so people gave up on the idea of saving themselves long ago. But your civilization has persisted through the snow and storms for 700 years. A truly admirable feat. Then, are you willing to retract your previous decision? As for the debt, we'll find a way to gradually repay it. But it'll take some time. Unfortunately, the acquisition of Urilo 6 is a strategic decision that's been approved by the IPC's top brass. Even if I wanted to overturn it, convincing them would be extremely difficult. Unless... เฮ้ยอะไรเราเหรอรถไฟจะขับไปชน ICPC Don't worry, Miss Topaz. Myself and all of the nameless aboard the Astral Express are willing to vouch for this world. Fantastic. That might just work. As for the reports and potential accountability, I'll handle it. โอ้ก็เลยจะเบรกหน้าเป็นตัวค้ำช่วยด้วย พวกเกี่ยวกับบริษัทโทบรัสโทบรัสคืออะไรไม่รู้ I was worried things were gonna get ugly again. A peaceful solution is always the best solution. Speaking of solutions, are they repairing that giant robot? The one we fought against? I remember you took control of it and helped us defeat Kakolia. ก็จริงไม่รู้ว่าจะได้ฉลองเทศกาลโซพอมไหมฉันหวังว่าการเจรจากับโทบัสจะลงเอยได้ด้วยดีนะ Right, I totally forgotten. That's the whole reason we came here in the first place. Looks like everyone in the city's helping with construction. Doubt there'll be much time for celebrating. Still, look on the bright side. We got to meet a top IPC executive. The trip wasn't a complete waste, right? You know, I'd heard you and March speak highly of the Supreme Guardian before, but seeing her methods firsthand left me in awe. We should also be glad that Ms. Topaz is the one in charge of the Urilo 6 project. If it were someone else from the Strategic Investment Department, things might have gotten complicated. มาค่อยไงเหรอที่มิโกะฉันคิดว่าโทบัสจะแข็งข้อพอสมควรแล้วนะไม่จะคิดว่าโทบัสก็แข็งข้อพอสมควรแล้วนะ The Strategic Investment Department comprises the IPC's most elite employees. ฝีมือของพวกเขาค่อนข้างแข็งข้อ Let's talk about this later when you're back on the express. You and March must be tired after such an incredible journey. It's time we got some well-deserved rest. โอเคคุยกับคนอื่นได้ไหมเนี่ยไม่น่ามี
Miss Topaz, you mentioned accountability. Don't worry, it's nothing I can't handle. There are more important things than titles and ranks. Finding the best solution is what matters most. ไทเทิลกับ ranks จะถูกหักเงินเดือนไหมคงไม่ถูกไล่ออกใช่ไหมไม่น่าจะไล่ออกหรอกแต่ว่าIf that's what they want to do, หักไปเถอะ then so be it. I've long passed the stage of working just for money. Thank you so much for all you've done. I never thought we'd drag the Express into a crisis again, much less one that might cause a rift between you and the IPC. Rift? I wouldn't go that far. Also, it's me who's mostly to blame. I didn't keep my subordinates in check. โอเคแสดงว่าเป็นลูกน้องเองเลยที่ไม่ได้ฟังทุกพาร์ทบอกว่าคุณจะพูดเรื่องดีๆของฉันให้พวกคณะกรรมการฟังเยอะนะได้ยินว่ามีคนต้องสัมภาษณ์ตั้ง17 รอบเฮ้ยแอบนิทานลูกน้องเหรอ 17? Oh, I think I might know who you're talking about. You could say he's a special case. เป็น special case ด้วย The interview process is much shorter. I'm glad we're able to discuss some lighter topics. Well, you all need some rest after everything you've been through. I have arranged rooms for you all at the Goethe Hotel. โอเคกับ Goethe Hotel กัน If you need somewhere comfortable to stay. I appreciate the offer, but I need to head back and deliver my reports. กลับไปรายงาน It's been great getting to know you both. I hope we can work together again in the future. Only next time under better circumstances. หวังว่าเราน่าจะ เจอกันในสภาพการทำงานที่ดีกว่านี้เฮ้ย Why don't you head over to the Goethe Hotel and relax for a bit? Miss Topaz and I still have a few matters to discuss. I'm sorry you didn't get to experience the festival atmosphere this time around. I promise. โอ้แสดงว่าปีนี้เราก็ไม่ได้ฉลองหรอ all next time. โทรทั้งและโทรปัสก็ไม่เบานัมบี้ลาก่อนอันนี้คืออะไรอ๋อแอเรียใหม่ใช่ไหมเขาเรียกว่าไงดีพอมันไม่ได้เป็นฟูล I've been wondering ฟูลโอเพนวัวมันก็สามารถ did you แอน figure แบบ out เข้า what ไป was happening here ตาม on ช่องว่าง Belobog, ต่างๆได้อะ Himeko? ก็ดีนะ Well, you know, keeping an eye on the crew. แต่เขาก็ is คงวาง just แผนไว้หมด another แล้วแหละ part ว่าจะ of เอา a navigator's job. ดูดนี้ไปเชื่อมตรงไหนตรงไหนทางที่ปิดไว้เนี่ยนะเขาก็ยังต้องมีทางไปต่อMarch was looking forward to the Solwarm festival for ages. Looks like she's missed her chance this time. I never thought this trip would be so tiring. โอ้ยอย่าเพิ่งนอนด้วย Time for bed. In light of the events that have transpired, we will be taking the following disciplinary measures against you. Your rank will be demoted from P45 to P44 with corresponding adjustment to your basic salary. All bonuses for the current cycle will be revoked, including stock options and performance bonuses. You will need to submit an additional report regarding this incident to Diamond. If you have any objections to this penalty, you may also file an appeal in writing. เราสามารถให้มันออกเสียงเราเลยปะ You will need to submit an additional report regarding this incident to Diamond. Oh my, if you have any objections to this penalty, you may also file an appeal in writing. I have no objections. No objection นะสปอยเฮ้ยสวัสดี Reverse X ยังไม่เล่นเหรอ นี่เป็นเควสที่ควรจะต้องเล่นอ๋ออาจจะยังเล่นไม่จบใช่ไหมสปอยใช่ Understood. Is there anything กำลัง else จะลง anyone would like to มีช่อง add? แนะนำมะ มีช่อง
มีช่องแนะนำรอบดึกไหมกำลังเล่นอยู่ใช่ไหมออนก็ยิ่งอยู่อีกไม่เกี่ยวกันน่าจะจบไม่แต่มันขนาดนั้นเหรอวิ่งมันก็นานนะไม่จริงๆลุงเห็นปกติเขาน่าจะเล่นกันไม่เกิน3 ชั่วโมงลุงอะติดที่เอาตีเด็กน้อยไปตีบอสยิ้มแขกพูดเลยไหมเฮ้ยเราคุยกันกี่คนเนี่ย If there are no further remarks, this meeting is concluded. เขาคุยกับใคร You only got demoted 1 rank? Whew, you dodged a bullet there. Pretty big project to ทำไม mess ทุกคน up ต้องใช้ on. เครื่องแปลงเสียง Someone must be looking out for you. Oh, they've already left the call. Ugh, this voice changer is driving me crazy. Let me turn it off. Aventurine, why are you still on the line? Hey, what's with the hostility? It's not like I'm your boss. Oh, wait. I guess I am now. Aventurine. My apologies. I'm still getting used to my new place in the hierarchy. Can I help you? If you've got something to say it already. Oh, nothing important. Just checking in on you. I told you Eurillo 6 would be a high-risk, low-reward case. Why do you even bother? In our line of work, having a kind heart can be more of a liability than an asset. If you're not careful, you'll end up leading yourself down a dead-end road. Anything else? If not, I'm hanging up. Wait. Hold on a minute. Don't hang up. I get it. Aventurine You're not in the mood for this conversation right now. ก็เป็นแก๊ง How about จะเรียกว่าแก๊งโทดีก็รู้สึก Something that หยาบ might เกินไป interest แต่ว่าเอาเป็นว่าน่าจะลักษณะงานคล้ายๆกับโทบัสนั่นแหละเขาน่าจะเขี้ยวกว่านี้หนึ่งใช่ไหมเนี่ยไม่น่าจะนิดน่าจะดุอยู่ น่าจะเป็นคนเขี้ยวอยู่เจอกันที่ไหนก็น่าจะไม่ใจดีถ้าเกิดเจอในสภาพลูกหนี้กับเจ้าหนี้ While you were enjoying your playtime on Eurillo 6, Diamond was busy taking care of the head honcho of the Building Material Logistics Department. That's why he didn't attend today's meeting. ไจมอนได้กำจัดหัวหน้าแผนกขนส่งวัสดุก่อสร้างไปแล้วฮะเข้าฆ่ากันเหรอหรือว่าอะไร ประชุมโต๊ะกลมนี่คือราวเทเบิลเหรอ Caravan? That's right. The renowned Caravan. One of the 7 board members. หนึ่งในสมาชิกคณะกรรมการทั้ง 7 Instead of the marketing development department for once. Oswaldo won't be laughing anymore. เป็นพวกเราแทนที่จะเป็นแผนกพัฒนาการตลาดแหละออสฟอร์โดเรามีชื่อใหม่เยอะแยะจัง Diamond's been a great help to both of us. Your antics on such a crucial day can't exactly have painted the strategic investment department in a good light, you know? บางคนทำให้แผนกลยุทธ์การลงทุนเสียภาพลักษณ์บ้างไม่มากก็น้อยจากการที่อาจจะไม่ใช่ค่าอาจจะแบบตัดขาทางธุรกิจซัมติงไม่รู้ Since you get the point, let's get down to business. I'm currently at Pier Point. There's a major deal that could affect the whole department. I just so happen to need a reliable project manager for the job. What do you say, old friend? ขาดผู้จัดการโปรเจกต์ที่ไว้ใจได้สักคน Huh. And what prompted the mighty Aventurine to start collaborating with others? ปกติเวนชรินไม่ร่วมมือกับคนอื่นสินะถ้าพูดแบบนี้แต่รอบนี้มาขอความร่วมมือจากโทปัส What else? และประเด็นคือเป็นที่ที่เรากำลังจะไปด้วย What พีนาโคนี่ What? เอ้า That's right. Now that's the kind of reaction I was hoping for. Hold on a minute. Diamond picked you for this project? I was expecting someone like Opal or Obsidian to handle it. At least เรามีอัญมณี someone เยอะจังวะ เดี๋ยว 46.
เรามีแต่อัญมณีเต็มไปหมดเต็มโต๊ะเลยเนี่ยเป็นโค้ดเนมใช่ไหมไม่น่าใช่ชื่อจริงหรอกเขาคงไม่ได้โตมาเป็นชื่ออัญมณีกันทุกคนอย่างนั้นก็ต้องให้คนที่สูงกว่า P46 ออกไม่ใช่หรือ Honestly, who knows? The family has some pretty questionable characters. If you ask me, doing business with them is a lost cause. But as we both know, the IPC does more than just business deals. Guess it's my time to shine. So, how about it? This is a rare opportunity. Consider it. You never know, you might even be able to make up for your blunder on your Rillo 6. โอเค I'll get back to you ทุกปาน later. คงจะปฏิเสธยากด้วยลุงไปกี่โมงอะลุงว่ามันใกล้แล้ว Seems like it's just one wild ride after another. นี่น่าจะใกล้จบใช่ปะดูเหมือนแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างให้ Hope I made the right decision this time. เขาเรียกอะไรผ่อนผันระยะการใช้หนี่ออกไปใช่ไหมวิอะไรเนี่ยนี่มันหมีว้าว This snow is mesmerizing. mesmerizing โอเคตลาดแห่งอนาคต2ปิดเย็นผู้เข้าเยี่ยมชมโทปัสและนัมบี้จะกลายเป็นผู้เข้าเยี่ยมชมรถไฟและหากกลับไปที่รถไฟมีโอกาสได้พบกับโทปัสและนัมบี้ต้องรีบกลับไปได้เลยโอ้โหเฮ้ยแล้วจะมีลูก้าแล้วหรือเราจะมีลูก้าแล้วไม่อยากจะเชื่ออันนี้ใช่ไหมที่นานโอ้ประเทศยังไม่เทสใครเลยเดี๋ยวค่อยไปเทสก็ทุกคนต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ตู้ที่อวยผมก็เลยยังไม่ได้เทสอันนี้ไว้ก่อนจบละเควสบุกเบิกต่อเนื่องของแพทนี้เรียกว่าเป็นเส้นเควสหลักก็ได้มั้งจริงๆมันเป็นเส้นเควสหลักแหละมันน่าจะเป็นเควสที่บังคับเล่นก่อนที่เราจะไปพาคนนี้มันแค่ติดว่าเราจะต้องกลับมาที่จาริโร6มันก็เลยจะเรียกว่าบุกเบิกต่อไม่ได้เพราะว่าเราบุกเบิกเสร็จไปแล้ว เก็บร่มเมื่อมีแดดยืมร่มเมื่อฝนตกเป็นสำนวนเหรอใช่ไหม ช่วยตาลิโรซิกและเบโลบอกแก้ปัญหาวิกฤตครั้งใหญ่อีกครั้งก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของฝั่งบรูเนียจะต้องทำยังไงต่อเราทำได้แค่ช่วยผ่อนผันการใช้ออกไปและไม่ให้มันถูกมาตรการแข็งข้อปะเขาเรียกอะไรที่โทปัสเรียกสักอย่างเราควรจะไปเผาไหมเลซินสตามินาซัมติงฟังก่อนก็ได้เขาบอกว่าอันนี้จะมีอัปเดตใช่ปะแต่จากเราจบเรื่องเจริโร6มา Welcome to the Inner Astral Peace broadcast. Good evening, everyone. Good evening. สวัสดีท่านผู้ฟัง Welcome to a new episode of Inner Astral Peace broadcast. We are here to ขอ bring แนะ you น the latest news ำไฮไลท์ from สำคัญของ across วัน the นี้ galaxy. Signal transmissions from your Rillo 6 have been detected. This could mean that there are still survivors on the icy planet. The Omen Vanguards have warned the Sigmar 3 galaxy about the potential spread of malignant silicone-eating bacteria. The armed archaeologists of the Intelligentsia Guild have discovered a miniature galaxy on Helm. Further investigation is being conducted. It has been confirmed that the Cremators are responsible for the Holstein aphasia. Galaxy Rangers have announced that they are working on retrieving stolen memories, and that the ทำไมรู้สึกว่าอันนี้เหมือนอันเก่า
พี่มีข่าวใหม่ไหมพี่ไม่มีหรอไม่มีผมก็จะไปตอนนี้เลย Welcome to the Inner Astral Peace broadcast. Good evening, everyone. Good evening. Welcome to a new episode of Inner Astral Peace broadcast. We are here to bring you the latest news from across the galaxy. Signal transmissions from Eurelo 6. โอเคเราปล่อยไว้ตรงนั้นแล้วกันอาจจะมีหรือจะไม่มีแต่คือจะพูดไปแล้วเราจะไป Hey, it's my first time on the Astral Express. I've heard quite a bit about the hospitality of the Nameless. Shouldn't you be showing me around? เดินดูรอบๆหรอเจ็บปืนมาเลยครับคุณชิโร่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีรายการทิน10ตั้งแต่10 โมงเช้าแต่ว่าจะเป็นไลฟ์ฝั่งทวิชนะคะไม่ได้ลงฝั่ง YouTube เพราะว่าเป็นไลฟ์ที่เล่นเลยเปื่อยไม่ได้โฟกัสอะไรไม่ได้มีในเรื่องอะไรพิเศษก็เลยจะไลฟ์อยู่ที่ฝั่งทวิชถ้ามีอะไรที่จำเป็นต้องเป็นในเรื่องอาจจะมีอีเวนต์มั้งอีเวนต์ของที่เพิ่งเข้าอ่ะเดี๋ยวผมจะประตัดลงทีหลังแล้วกันนั่นแหละจะอยู่ฝั่งทวิชเพราะว่ามีจะไลฟ์ยาวเพอเจออยู่ในนั้น Oh, so you've noticed. Well, we're hardly strangers. Better to skip the formalities, right? I'm definitely not the first IPC staff member to board the Astral Express. I've heard that the IPC and the Nameless cooperated frequently when Akavili the Trailblazer was still around. I've also heard that the board once considered spending a fortune to buy out the Astral Express and to make it part of their business. However, all their offers were quickly declined. Just between you and me, I think declining the offers was Capital definitely plays a critical role in the universe. But if everything in the world revolved around it, then life would be a lot less romantic. ทุนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แต่ถ้าทุกสิ่งหมุนรอบมันหมดก็ดูไม่โรแมนติกหรองั้นหมุนแบบครึ่งหนึ่งได้ปะ ไม่ทะเลาะกับวิทยุแล้วก็ได้ไปนอนแล้วก็ได้ได้เถอะป้อมขอตังค์หน่อย8,000ขอบคุณตังค์8,000นะป้อมเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันว่าพรุ่งนี้ไม่ได้เล่นรางดาวแต่พรุ่งนี้จะเล่นเกมชินน่าจะนานอยู่เล่นจะดึกเลยแล้วค่อยแต่ผมไม่มั่นใจว่าผมจะมีแรงเล่นจริงๆปัก Impact เตือนว่าจะแทรกไว้แต่เดี๋ยวดูก่อนอาจจะไม่เล่นเกมชินย้ายพิกขนาดเดี๋ยวตกรอบดึกจะเป็น Impact เจอกลับมาเคลียร์อีเวนต์ลูน่าให้มันจบเดี๋ยวจะไปนอนละวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ส่วนนี้จะเป็นเควสจริงที่เดี๋ยวเจอกันเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์ตอนเย็นจะเล่นเกมชินหรอคิดอยู่ว่าอาจจะเล่นรางดาวก่อนจบเควสจริงแล้วค่อยเล่นเกมชินต่อแล้วก็ยาวจนตี 3เพื่อดูบทสรุปของอีเวนต์เกมชินรอบนี้Say, aren't there any forms to fill out for boarding the Express? No, contract to be signed? ไม่ต้องเซ็นสัญญา pass it. No deposit. At least tell me there's a guarantee. ไม่มีการันตีด้วย Interesting. So it's all based on interpersonal credit? Personal credit. I'm amazed everything runs on something so fragile. โหมันฟรายใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มีเลยเหรอใครลงเห็นพิงกี้คารีลงเห็นเดวิลสมอลลงเห็นบูพิงค์เบลเดอร์เกสของใครสตาร์เรลคุณเมอรี่เหรอเมอรี่แฮปปี้กำลังเริ่มเล่นเควสนี่เลยใช่ไหมผมไปที่ไหนดีวันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะไปไหนดีเอสเทลเล่นคอยสตาร์เทลอยู่ไปแวะมาชิน่าจะอยู่นานไหมอุ้ยอันนี้เพิ่งจบเควสแล้วนะใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวนะเราไปหาน้องหมูตัวนั้นได้ด้วยเหรอเอ้ยหมีไม่ใช่หมูเพราะเห็นเอสเทลกำลังคุยกับน้องหมีอยู่มีอยู่จริงเงาเพราะถ้าไม่มีร้องเงาอู้เงาอ่ะแมวหรือแมวน้ำอันนี้ใช่หมีจริงใช่ไหมเนี่ยแล้วแม่มันไปไหนอ่ะเงาเล่นกับลูกหมี ทุ่งหิมะป้อนอาหารลูกเฮียเซนัทลูกใหญ่ออกมาจากกระเป๋าอุ้ยทำไมมีเฮียเซนัทไม่สำคัญโยนเฮียเซนัทให้เจ้าหมีน้อยอุ้ยเฮ้ยแล้วกินอย่างอร่อยแย่แล้วนี่ของคุณมีอาการไม่ค่อยดีได้เวลาใช้ยาอมแก้ให้เจ็บคอแล้วแล้วน้องก็หลับนะเหมือนเล่นธรรมะกวนเลยเล่นมุกแป๊กน้องไม่เก็ตมุก ลูกออสเมียมอร่อยฮะโอเคโต้ตอบกับลูกหมีในทุ่งหิมะอย่างเป็นกันเองค่ะก็ยังไม่สูญพันธุ์นี่นาโอเคไปไหนดีหาช่องเลดดีๆแป๊บหนึ่ง
อ๋อมือไม่ใช่เควสไม่ใช่เควสบุกเบิกตัวมันคือเควสจันจิงหลิวหมดแล้วผมสปอยตัวเองปะเนี่ย จบแล้วไปไหนดีแท็กฮงไกสตาร์เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นที่เราไม่เคยไปอุ้ยสองแบบเอตโตผมรู้สึกสงสัยใครดูกับช่องที่ตั้งชื่อสร้างชื่อไลฟ์สตรีมว่าอย่าเข้ามาดูนะครับ นี่มันอะไรเอาแล้วทวิตผมหมุนไหวไหมทวิตคุ้งผมไม่มีที่จะเดทไปให้ตายเถอะนี่เราเลี้ยวลง เราจอดรถลงตรงนี้เลยได้ไหม ให้ตายเถอะยากจังวันนี้ไม่เดทได้ไหม เราจะโดนช่องแชทดุไหมถ้าเกิดวันนี้ยังไม่เดทส่วนทุกคนนอนอย่างนี้เงียบแล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้นอนแล้วครับนะReverse X ช่วยด้วยลุงไม่มีช่องเลทเราไม่เลทได้มะเฮ้ยลุงจะโดนใครตีมั้ยเนี่ยลุงจะโดน Reverse X โกรธปะเนี่ยรีวิวไหมไปรีวิวก็ได้ ตอนนี้คือแบบอยากไปช่องที่ไม่ค่อยได้แวะไปแต่ช่วงนี้ก็แทบจะแวะไปเกือบทุกช่องที่แวะไปแล้วดันบีมก็ได้ผมนั่งถ่ายดูในแท็กฮงไกซาเรียวไทยแลนด์ตะกี้แบบแล้วก็นั่งดูแบบกำลังจะกดเข้าไปอ้าวออฟเลยอ้าวหมุนเดี๋ยวยังไม่คิดเยอะแล้วกันตอนนี้ผมอย่างเบลอเจอตี้เบบีก็ไปตีมอนเข้าไปแต่แบบสมองไหลเลยนูซันเซนวิทเหรอเขาจะยังไม่ลงใช่ไหมนูเห็นเขาตั้งไอ้นี่ตั้งไปว่ามาแบบสักอย่างกำลังเล่นกิจใหม่ใช่ปะเดินเล่นก่อนนอนเขาจะนอนกี่โมง ได้เลย ลุงรับเรื่องตั้งเลยลุงโอเคเน็ตตั้งแล้วเอาล่ะเดี๋ยวไว้เจอกันทีวันพรุ่งนี้เป็นเกนชินแล้วก็สตาร์เดียวเป็นวันอาทิตย์
What drove you to pick up the sword at such a young age? เดี๋ยววันที่เจอกันกับเวซันจิงหลิววันนี้จริงๆทุกคนขอบคุณมากโหแล้วผมไม่ได้เล่นตั้ง4 ชั่วโมงผมเอ็กซ์เพคไว้ว่าวันเนี้ยน่าจะจบแบบ3 ชั่วโมงก็จบแล้ว It inspired me that one day I could earn the title myself. So, it was the allure of renown. I also wanted to live up to the general's expectations and repay him for the gift of his teachings. Where would I be without him? Then you wish to forge deeper ties. มันน่าจะไปก่อนที่คลิปจะจบใช่ปะใช่เดี๋ยวไปก่อน ฝั่งนี้เดี๋ยวจะแยกกันก่อนฝั่ง YouTube ก็นั่งดูให้จบแล้วกัน In the end, it all comes back to fealty. What's with all the questions, miss? Why did you choose the path of the sword? I too was once shackled by fame and fortune, impeded by bonds and loyalty. But in the end, the sword moves beyond such notions. For the sword is just a sword, an instrument determining life and death. Nothing can tarnish its essence. Only when you've walked the fiery trail and cut through every impediment can you understand the purpose behind every swing of your sword. ผมชอบอันนี้ของจานซิงลิวมากมันดี Do you understand now, future sword champion? I wield the มันเหมือนเป็นการบอกว่าชื่อเสียงและเกียรติยศอะเป็นแค่ปลอกดาบที่รั้งพลังที่แท้จริงของดาบเอาไว้ And now